Cinta tabeudôh tajak bak ureuëng nyan. Nyan cinta. Maka lagée Pak Geuchik peugah bunoe, cinta that keu Teungku Wahid. Udeb bak lôn jak. Teungku Imum bak lôn jak. Sampai geu lôn lam lampôh pu kupeugöt. Rupanya lôn petani. Nyan penting nyang bak Teungku Imum. Ya, barangkapeue bak kayée na bak rumoh lôn. Neu lôn kan pendakwah tapi dua P nyoe. Teungku pendakwah dan petani. Ka? Nyoe pula-pula bungong, awai lôn pula bungong uroe nyoe. Lôn galom terkenal janda bolong, janda-janda laén ka na bak lôn. Ho kai lé peubuet ka keu bungong teuma. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cinta geutanyoe kepada Nabi. Rupanya Teungku, dalam sebuah hadis Nabi neukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong, meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, zarani, jak saweue lôn, menziarahiku, ba'da mauti, setelah wafatku, kata Nabi, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah pernah menziarahiku semasa hidupku. Jadi, walaupun Nabi ka hana lé, saban lagée tajak Nabi mantong udeb. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang jak saweue lôn tai lheueh maté lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaatku kepadanya. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubi syafaat pertolongan keu geutanyoe bak uroe kiamat, bila geutanyoe tajak na tajak saweue na, maka berangkatlah. Beudôh syedara meutuwah jak bak Nabi. Pat Nabi, Nabi teungoh geuhôi geutanyoe mandum. Soe geuhôi? Mandum ureuëng Aceh geuhôi. Mandum ureuëng Islam geuhôi, keunoe jak, keunoe jak. Jak saweue lôn, ka jak bak lôn, meutuwah eu, ka jak bak lôn. Nabi berada di peubuet Madiun ni ka. Nabi toh lom, eh. Di Madinah. Meunyoe meunan tajak. Ha, ci neukalon uroe nyoe geuseuôt lé, "Oma, Teungku rindu that, Teungku hawa that," taneuk jak sifeuet ureuëng Aceh meunan. Meunyoe tatanyong, Teungku hana phon tatanyong. Ci neuubeuh meunyoe lôn tanyong cit mandum pasti lagée nyan sifeuet tanyong. Mieu na hawa keuneuk jak u Meukah. Na hawa keuneuk jak u Madinah. Na hawa jak u Tanoh Suci. Nyan mandum hawa, tapi teuh na péng tamah depu. Teuh na péng ka Nmax ilée. Teuh na péng ka bloe taloe taku. Meunyoe nyan cara Teungku, teuh na péng peugah keudè, teuh na péng leubeh sibok teungoh nyan. Meunyoe nyan lagée nyan cara, kon u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han trok neujak. Padahai Tanoh Mirah sampai cai ju. Uroe nyoe tanyoe kon han mampu, Teungku. Cit mampu tajak u Tanoh Suci. Watée 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku. Watée taduek lam Masjidil Haram, ju Masjid Nabawi di Madinah, watée taduek lam masjid, Teungku, takalon u sampéng. Watée ta-eu u sampéng nyan kan na ureuëng tanyoe, Teungku, sab ipakek tas, Teungku, na tas, na tas ilhat bak takue, tas ubeut, ipakek bendera inoe, Teungku, na lambang bendera, sab bendera merah putih, ituléh Indonesia inoe. Nah, Indonesia. Berarti nyan awak Indonesia. Lôn tanyong, Teungku, dalam masjid, "Bapak dari mana, Pak?" Umat jaroe, "Dari mana, Pak?" "Dari Solo." "Bapak dari mana?" "Jawa Timur." Tatanyong, "Bapak dari mana?" "Jawa Tengah." "Ini Bapak dari mana?" "Dari Jogja." Ya, ni. Padahai meunyoe ta-eu uroe nyoe ekonomi di Aceh ngon di Jawa, walaupun ipeuék bak media sosial Aceh gasien, 100 goe sang mantong gasien Jawa ngon tanyoe. Hana patéh. Di Jawa, Teungku, bék lôn peugah u Jawa keudeh, Medan ci neutéh jak sigoe-goe, sai neuduek teungoh neuduek lalée bacut ijak aju aneuk miet Teungku ikalon ateueh silop. Ikalon, itunyok ateueh silop. Tapi keu keupeue? Peulom dasok ipatu silop, ilakée seumir. Bak gaki tanyoe iteugom, Teungku. Iteugom bak gaki, meusti tajok aki-aki hana tasok ipatu, aki-aki seumir. Hai musoh jih seumir sipatu bak aki. Ilakée seumir silop tanyoe, iduek aju inan. Icok silop laén, ijok keu tanyoe sab, seumir. Masya Allah. Lôn tuan pernah lôn jieb ie, Teungku, nyang lam kaleng nyan, ie kaleng gét keuratindeng nyan. Jieb ijak, iseutôt aneuk miet. Lôn peutaba ie nyan, mau minum. Hai tueng. Rupanya tatanyong puta. Itunyok ateueh kaleng nyoe. Keupeue kaleng nyoe lôn pike? Puta kaleng nyoe lôn, hana sapeue na. Rupanya iseutôt sabe-sabe, syab abéh, sikabéh lôn jieb, lôn cok pam lôn tiep khum itu gom. Rupanya nyan ipreh Teungku, ipreh kaleng nyan, ipeubloe. Nyan kaca aqua hana iteumeung rot di Jawa Teungku. Di Aceh, malam nyoe habéh dakwah, meutamon kaca aqua, 3 minggu hana gadôh-gadôh lom. Hana cocok. Meusipak-sipak dudoe sampai brok bak lapangan baru. Nyan dah hai tem brok pih kaca aqua nyan. Nyan ban kalon gob cukup susah ipeusapat kaca aqua macam di Jawa. Tanyoe uroe nyoe di Aceh Teungku watée musém kiong mas teungoh neujak u blang, kana kiong mas ah. Tanyoe ureuëng Aceh geupeusapat kiong mas geucok geupasoe lam guni ateueh jalan geuplé. Jigilho lé moto bée hanyi luar biasa. Awak Jawa Teungku hana ipeuhan kon hinan iruwah pacit icok u rumoh ipuwoe. Mang keupeue ipeugét isambai pajoh. Hana patéh cit neukalon. Maka makanan paling terekstrim. Ekstrim, bukan es krim. Makanan yang paling mengerikan di Jawa, Teungku, di Aceh nyoe syab, dari phon hideh daerah lôn tabeurangkat di Tualang Cut, tawét-wét trok u Meulaboh, u Blang Pidie, ban saboh nyang u Nagan Raya, tawét rot deh trok u Trumon keudeh, perbatasan Aceh. Tajeuet pajoh bu beurangkapat, tajeuet piôh bak keudè beurangkat, dan tajeuet tamong trok u likot lam keudè, meusti sakét ni boleh u likot that, neujak aju Teungku. Tajeuet ya, tapajoh makanan pakon haleue. Sie manok nyang itagun, sie kaméng, tapi syab lewat perbatasan Tualang Cut keudeh u ka itamong Sumatera Utara, han tajeuet barangkaho. Watée tuléh ubé raya halal, ban taeu dalam ulée bui ubé raya. Di Jawa macam makanan, cit neukalon bak TV peuleumah meuruwa-meuruwa ipajoh. Tanyoe hinoe di Bireuen Teungku teungoh buya saboh di ujong blang, karu ban saboh kabupaten Bireuen, meugah buya teungoh. Hinoe di Aceh saboh buya lewat karu saboh kabupaten. Di Jawa ubena buya-buya payah plueng Teungku iseutôt lé ureuëng. Nya? Iseutôt buya, iteumeung buya Teungku asoe ipeugét keu saté, kulét ipeugét keu keuretas, ipeugét keu seupatu, nya kan? Uleue Teungku, tanyoe saboh uleue beunteung iplueng malam nyoe, karu ureuëng ap ib uleue beunteung Teungku meuicoh hanjeuet. Tapi di Jawa uleue lhan, uleue lhan iseutôt, uleue kobra iteumeung siap, icok kham ikoh, darah ijieb ipeugah untuk kesehatan macam tu. Asoe ipajoh ipeugét keu saté, kulét ipeugét macam-macam. Nyan binatang paling. Tapi awaknyan susah u Tanoh Suci jak. Ureuëng Aceh kan hai jak. Di Geudong Alu lakée meu'ah. Di Geudong Alu nyoe lôn hana lôn ka teulat tanyoe lôn jak kareuna ka malam gak preh bak geuchik. Hana lôn kalon habéh, tapi lôn dapat lôn prediksi. Ureuëng Geudong Alu nyoe walau kon 100% lakée meu'ah Teungku, 90%. Atau bék 90 lôn peubeuet bacut persentase 80% ureuëng Geudong Alu sanggob geujak u Tanoh Suci. Padum ongkoh jak u Tanoh Suci? 30 juta sagai tabeurangkat. Meunyoe tajak umrah 20 juta sagai. Teuma pakon hana geujak ureuëng Geudong Alu meukaleueng, meutheun, ngon peue meutheun? Ngon kriet. Oh, man bék neukheun awak Geudong Alu kriet Teungku han teumeung woe malam nyoe. Ci deungoe. Ureuëng Geudong Alu kan kriet ngon manusia, ngon manusia hana kriet. Tanda saat nyoe kamoe pajoh khauri empat bak rumoh nyan, empat pajoh khauri, hana habéh pajoh. Kôb jai kamoe tamong, hana habéh khauri, kôb jai khauri. Sie kaméng na, eungkôt panggang na, nyan dum hana kriet, tapi ngon soe kriet? Ngon Allah. Tanyoe nyoe Teungku ngon Allah kriet. Ci neukalon beuh. Rab rata-rata ureuëng na HP mandum bak jaroe, padum yum HP nyan? Oppo, Vivo padum yum? 3 juta, 4 juta, ya kan? Meunyoe keunong nyang model keunan HP saboh peue iPhone ni kan? Nyang na ilikot gamba boh apel. Apple. Ha, nyang na gamba boh apel nyan meuhai Teungku, kecuali gamba boh tutui likot. Ya kan? Padahai watée taeu lam HP nyan aplikasinya sama, telepon, Facebook, ya kan, WA. Tapi pakon meuhai, meuhai trok 12 juta, 10 juta. Sanggob geubloe lé ureuëng. HP trok bak aneuk miet ubé, oh, ék tabloe HP mandum. 3 juta, 2 juta, 1 juta seungoh mandum ék tabloe. HP ék tabloe trok lhée boh, peuet boh di rumoh. Malah na nyang sidroe ureuëng dua-dua boh HP geukalon geuba. HP-HP raya nyan geuba. Na nyang tamah HP ubeut lom lagée awak meukat pulsa pih geuh. HP ék tabloe nyang meuhai, nyang han ék tabloe nan teupeue Quran. Ci peuriksa rata rumoh na Quran 10 boh sapoe rumoh na. Nyan bék teuôt-teuôt na, kujak teuhah babah keuneuk. Padahai meunyoe tajumlah Teungku, entée tajumlah, meusi Quran padum yum saboh Quran, meunyoe tapeugah 100 ribée, 10 boh 1 juta sagai. Meunyoe 10 ribèe, oh, 100 ribèe saboh. Tapi yum Quran ka hana trok dum nan. Meusti tapeugah 70 ribèe saboh Quran, 50 ribèe, 10 boh baru 500. Tapi pakon HP nyang jutaan bisa trok limong boh lam rumoh tanyoe tujoh boh? Watèe tajumlah, ha, cit-cit lam rumoh tanyoe, TV tanyoe LED tapakè, AC meuhai, kulkas meuhai, dumpu na, tapi Quran han ék tamita. Yum helm 350 ribèe, ureueng teuh geujak bak jalan geusok helm, pakon? Ya geukeu polisi. Tapi watèe jak bak Jumat meutupi dan bak ulèe, masya Allah. Tupi 30 ribèe, han ék geubloe. Meunyoe jeuet lôn keu polisi, bak pintoe meuseujid sweeping kupeugah. Ya. Lôn brok akai ku. Teuma lagèe jak jok bak dayah jok meulimak ku. Adak meuhan cit kubri mop jeuet lôn ku. Ka geuakai ku bacut. Ya. Meunyoe lôn jeuet keu brimob, jeuet keu polisi, ku bak pintoe meuseujid, nyang hana tupi jak meuseujid bak ulèe kusok. Tupi 30 ribèe han ék na. Helm mandum na jak bak jalan. Ha, ci neukalon lom, ambal lakèe meu'ah. Nyoe ambal nyoe neukubak lôn dong nyoe, padum yum ambal. Yum ambal 3 juta, 2 juta rata rumoh tapeuduek keu lapék aki bloh-bloh, tamong jamé gilhô ta ambal, ék tabloe trok 3 juta. Tapi ci pareksa rata rumoh teungku tika seumayang. Na ureueng tika seumayang gamba meuseujid ka singèt pucak meunan. Ambal ata lam peunuwoe jameun. 10 boh aneuk miet ka ngon tika seumayang nyan, hana deuh droe lé. Teuh pucak meuseujid hi gamba depu beuta. Nyan sifeuet nyan. Kriet ngon soe kriet? Ngon Allah. Ka sadar teuh kan? Boh anggor padum yum? 100 ribèe, 150 yum boh anggor. Boh anggor ék tabloe, nyang han ék tabloe nyang murah, boh meusabah. Maka na rumoh watèe tapiôh, watèe taneuk meuratéb, na boh meusabah, geukheun ureueng inong, "Teungku preh siat," geujak u dapu, geujak cok taloe tima, geucuet-cuet geujok. Asai meunyangkot ngon Allah cit kriet. Nyo, aci neukalon barakan watèe sibok-sibok GAM jameun ijak rata u rumoh ilakèe péng sab tinggai telepon ureueng kaya-kaya mita lambôi telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, nyoe kamoe dari GAM, Pak." Meutot-tot ureueng po rumoh. "Oh, nyo, kiban, kiban?" "Nyoe singoh neutulông ék kamoe preh dicèt panglima dan neuba péng keu kamoe meu 50 juta." "Gèt, gèt, gèt, insya Allah." 50 juta bagah geuba. Tapi watèe trok cèlèng u meuseujid, cèlèng meuseujid ukeue kan nyan, 5 ribèe teungku, 14 goe geuseumiki. Tacok cèlèng malam nyoe taba lam kawan, neubantu, neubantu keu masjid, neubantu, neubantu keu meunasah, taba cèlèng. Ban geusut dompet, siap, geusut dompet, siap, geupareksa. Ban geutarek, siap, ôn mirah teungku, ôn 100. Lagèe pakèk lem setan di dalam, hai teubieng. Ham geutulak lom dalam. Cret, ôn 50, geureukah lom ma keu, geutulak lom. Hiet, ôn 20, mantong hai teubiet. Ôn 10, hai teubiet, geupukiek, geupukiek, geupukiek. Geukalon rupanya na gamba nyang mat parang keunan. Geukheun deuh, oh, bak ka beuet-beuet parang keunoe keudeh jak. Ya, ya. Nyoe saban mandum akai deuh. Ha. Maka hadirin yang berbahagia, asai menyangkut dengan Allah cit ka kriet nyoe. Maka tanyoe kriet ngon Allah, Allah leubeh kriet ngon tanyoe. Tanyoe meunyoe gèt ngon Allah, Allah leubeh gèt, 10 goe leubeh gèt Allah ngon geutanyoe. Bahkan malah kon 10, meureutoh-reutoh goe leubeh gèt Allah. Ya, meunan ku. Pakon uroe nyoe takeumbali teuk han ék tajak u tanoh suci, kriet. Ya kan? Nyang ka sadar neuh kriet. Nmax i rumoh, lhèe boh. Honda lhèe boh i rumoh. Moto Avanza i rumoh. Rumoh ubé-bé raya neupeugöt. Yum pageue ratusan juta. Pakon u tanoh suci hana neujak. Ci neukalon, tanyoe nyang na tateupeue uroe nyoe, rukun Islam nyang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, sembahyang, puasa, bi jakeuet. Nyang keulimong, ék haji. Mandum nyan wajéb, wajéb. Meunyoe meunan ureueng tinggai seumayang, hana geuseumayang, jeuet dong keu wali nikah aneuk geuh? Han, pakon? Karena meninggalkan hukum wajib ureueng nyan pasék. Ureueng pasék han jeuet keu wali nikah. Geudong gobnyan han sah wali, han sah wali, han sah nikah, han sah nikah meuzina. Beugöt aneuk meutuwah, ho adék lôn nyang gadih-gadih nyang gohlom meukawen, meunyoe ayah keuh hana geuseumayang, bèk kabi dong ayah keuh keu wali nikah. Roh ka meuzina kah dalam udeb keuh, seumeu udeb ka meuzina, zina terpimpin. I gob i meuzina i luwa rumoh, i kah lam rumoh, lam AC ka meuzina, ateueh spring bed ka meuzina, ma aneuk cucoe ka meuzina gara-gara ayah keuh tan seumayang. Seumeubisa. Ureueng nyan tinggai geusurah nyan, nyan hana payah lôn peugah nunggu. Ureuëng hana puasa, sah dong keu wali nikah? Saban, karena seumayang wajéb, puasa pih wajéb, meunyoe meunan. Ci neueu lom. Ureuëng hana boh jakeuet, karena jakeuet wajéb, hana geuboh jakeuet, ureuëng nyan teutab pasék. Meunyoe meunan, nyang teurakhir nyang peureulée lôn keumeung peugah, hana geujak u haji gobnyan ka mampu. Nyan, haji wajéb bukon? Wajéb. Hana geujak u haji sama dengan pasék, geupeunikah aneuëk. Beugöt-göt ureuëng nyang ka kaya-kaya, hana neujak u haji, gohlom neutabong haji, neupeunikah aneuëk neuh. Teukeudi maté droeneuh, plak maté, pasék watée neudong keu wali nikah. Aneuëk neuh nyang ka neupeunikah, ka meuzina gara-gara hana neujak u Tanoh Suci. Ci pike keudroe maséng-maséng. Meunyoe kon surah ata lôn peugah, tanyong bak gurée laén. Kadang hana yakin ata lôn peugah. Nyan, beuyo deuh. Paki tanyoe uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugöt pageue rumoh Teungku 300 juta, nyoe lakée meu'ah nyang ureuëng nyang lagak-lagak pageue rumoh. Teuma jih hana payah meutalakée meu'ah, pih ata beutôi tapeugah peue lakée meu'ah. Ya. Pageue 300 juta neupeugöt. Peugöt pageue nyan na wajéb? Hana. Hana wajéb. Bloe moto na wajéb? Hana, tapi pakon moto neuh lhée-lhée boh neubloe. Bloe Honda hana wajéb, keucuali mala buda barang nyang hanjeuet han pajoh ini itu kan, untuk bloe pakaian ngon tutup aurat nyan. Tapi bloe moto itu kan fasilitas mantong tanyoe. Lam rumoh tanyoe tarelip tameh Teungku, dumpeue tarelip, tacet meuhai-meuhai. Kub jai abéh péng ratusan juta. Tapi gohlom pernah tadaftar u Tanoh Suci. Maté neuh, meuutang ngon Allah, saboh tinggai droeneuh. Tinggai hana neujak u haji, meukarat di akhirat. Nauzubillah minal. Nyan. Maka mulai malam nyoe, sebenarnya geutanyoe Teungku kon han ék tajak u haji Teungku, hana niet. Maka geukheun lé ureuëng Aceh jameun Teungku, "Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lalu thong." Artinya peue hana até? Kon até nyoe. Leumo bire até. Tapi niet, keinginan. Maka meunyoe na até, artinya na niet padé diglé iwoe u gampông. Tapula padé lam glé jameun, geutajok padé bak binéh glé. Glé manyang, geucok tukai, geucok kayée tincu, phum geutôb, geucok padé pluek geupula. Padahai lam glé bui cukôp jai Teungku, tapi geuteumeung puwoe padé. Watée malam Teungku geupeugah rangkang geuéh bak teungoh blang Teungku. Geucok lampu geutot jameun, geucok suloh geuwét-wét lam blang simalam beungoh geujaga bui. Rupanya di bui pih carông Teungku. Watée jaga gobnyan iéh bui, watée geuéh gobnyan meujaga adeuek bui. Siblah blang ipajoh, tapi geuteumeung puwoe cit padé nyang masak nyan. Nyan padé diglé geupuwoe u gampông. Tapi meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Artinya, padé bak binéh leusong jameun geutôb padé ngon leusong mantong jingki jameun geujungkat-jungkat nyan. Bak binéh ka geupeuduek meususon padé, han geuteumeung tôb. Pakon? Geukheun bak peurumoh, singoh tatôb padé. Singoh beungoh Teungku ban geukalon ka reudôk, geukheun bak lakoe geuh, "Hanjeuet tadé padé, kiban taneuk tôb, ka keuh lusa mantong tatôb." Lusa raya Teungku ka geubeudôh geujak bak ureuëng sakét keunan ujong blang. Geukheun lusa raya mantong tatôb. Lusa raya Teungku geubeudôh geujak bak ureuëng meukawen keunan u Cot Iju. Lusa raya lom tatôb. Lusa raya geujak bak ureuëng meulinggai u blang Beuladi. Lusa raya meulinggai droe geuh. Nyang padé han meuteumeung tôb, pakon hana niet. Tapi meunyoe na keinginan lam até Teungku, padé nyan asai geutôb, reudôk beureudôk, sibuleuen jeuet reudôk Teungku. Sibuleuen itôh ujeuen padé geuteumeung peupuak, geuteumeung tôb. Kiban cara? Geutot batée jameun, geutot batée lam raya, geucok batée, geuculok lam padé lam umpang. Su'um Teungku masak padé. Han jeuet geutôb keu breueh, jeuet keu beureutéh, meudeumeung cit pajoh. Ya kan? Ya, meunyoe na niet lam até, cit na cara. Maka ikheun lé ureuëng kheun, meunyoe tatu'oh tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana tatu'oh bak tapeulaku, adak aneuëk teungku pih hana teuntée tamong syuruga. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keinginan. Na niet neumi lôn tanyong bak droeneuh ureuëng Geudong Alu khusus dan masyarakat yang hadir. Na niet keuneuk beurangkat u Tanoh Suci? Mulai malam nyoe beuna timbulkan niat itu, tanamkan niat itu. Neuwoe u rumoh neupeugét céléng mi, céléng neupeugét. Cara peugét céléng nyoe payah trok bak peugét céléng lôn peurunoe droeneuh. Neupeugét céléng, neueu céléng nyoe bék model céléng manok nyang meukat keunan. Nyang model plastik nyang ata aneuk miet. Nyang céléng manok nyan bahaya. Pakon? Karena pasoe péng rak rueng jeuet tacok rak punggong. Hana meujan punoh. Peulom kamoe agam, pasoe rak rueng hana pri-pri, meunan hana lé rukok, siap lé thut lé rak punggong. Nyan maté manok-manok, han teumeung cok péng, han teumeung cok. Ahli nyan bèk model plastik, bèk trieng, jameun trieng peugöt celeng ku. Cok trieng pul peugöt lagèe tak tok keunan jameun. Puruhueng pasoe. Meunyoe trieng lagèe haba nyan, ban ka hana rukok, pam bak tameh hanco trieng cit peusapak péng. Hana meujan Teungku, abéh trieng meudua boh peureudèe Teungku, hana peunoh péng. Meukiban cara Teungku, ci neudeungoe beugöt, meunyoe na keinginan. Neumita celeng nyang payah bak taplah bacut. Tabong LPG jeuet. Gas, gas, keunan tabong gas. Oh, nyang raya nyan. Nyang meunyoe peunoh nyan ka tateumeung meulapan di tajak waji. Ha, teuma neu-eu neuba bak tukang bengkel neuyue peuruhueng, tapi bèk na gas di dalam, meusigoe beurangkat ngon nyan. Ha, watèe ka abéh gas neuyue peuruhueng, neupeugah ju nyan, ahli nyan neutuléh beuraya bak keureutah neutipèk tabungan keu tanah suci. Insya Allah. Sai neupeuduek bak binéh dapu droeneuh, droeneuh peuduek bak binéh dapu atau lam kama éh neupeuduek, neupeuduek bak ulèe teumpat éh. Watèe neuneuk éh malam neu-eu tabungan haji. Uma kalon kupasoe, pasoe lé, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Buku deungoe jak u tanoh suci, ci neutéh mieu. Ya, meunan. Ci neu-eu teuk gob jawab. Watèe musém haji ta-eu teuk ureueng beurangkat keu tanah suci, satpam naik haji. Satpam, security bahasa awak nyoe, tukang dong bak pintoe, tukang buka-buka pintoe bank, beurangkat keu tanah suci. Ureueng meukat bakso, miso, ayam beurangkat keu tanah suci, malah menjadi viral sebuah sinetron tukang bubur naik ha. Ya kan? Tukang bubur naik haji. Masa tanyoe Aceh nyang ka anggota dewan ngalom jak haji? Kon dewan malam nyoe, dewan laén. Pak Camat dalam jak haji. Pak Geuchik. Padahal mereka sudah diberikan fasilitas oleh pemerintah. Sakét jak rumoh sakét gratis. Aneuk miet jak bak sikula free. Ya kan? Bantuan BLT, nah. Honda plat mirah aju. Nah, nah. Meunyoe jeuet keu anggota dewan, na rumoh dinas lah, rumoh-rumoh ibi dumpu cukup lagak rumoh fasilitas. Kalau kujak Banda Aceh, kalau kujak Banda Aceh, na ureueng daerah lôn ku. Asrijal na Haji Nawi keunan, ureueng nyan. Ureueng Abé Geutah. Nyan i gampông lôn nyan, Asrijal di. Watèe lôn jak Banda Aceh nyan, lôn jak cok péng meuseujid, yue telepon, yue jak bak jih lôn kalon trok rumoh-rumoh mewah-mewah. Tak rumoh inan awak nyan tinggai. Nah, rupanya trok bak rumoh ibi dumpu ibi, tapi u tanoh suci han tajak. Hana kudoh pike lé. Gob tukang bubur naik haji. Ci neukalon teuk di Bireuen. Ban tateubiet keunoe keudè Bireuen ta-eu teuk keudè mubanja, keudè toko-toko ubé-ubé raya. Lam toko teungku miliaran harga barang di dalam. Tapi mereka tidak berangkat ke tanah, pakon? Pakon? Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ya, jadi cinta kita kepada Nabi tabeudôh tajak. Mulai malam nyoe teungku aneuk-aneuk miet muda nyang na inoe beuna niet lagèe nyan lam yoh muda keu. Ladôm na ureueng meutheun geujak haji, alah peue tajak haji yoh muda. Ha ék tapeutimang katanya. Ha ék geupeutimang jak haji. Haji ha ék geupeutimang, maksiet sampai maté ék peutimang. Kiban udép teuh. Na reuncana peutimang maksiet sampai maté. Beudôh jak haji. Aneuk miet muda malam nyoe, insya Allah, aneuk miet muda Geudong Alu nyoe, insya Allah teungku hana jak haji, umrah singoh ék ka beurangkat. Beukapatéh lôn, dan lôn yakin teungku, insya Allah singoh ék beurangkat. Pakon? Honda Nmax ipakèk. Padum yum Honda? 30 juta. Ci malam nyoe meunyoe na niet, malam nyoe woe rumoh, beudôh teungoh malam tu. Beudôh teungoh malam peugöt alarm, beudôh teungoh malam seumayang tahajud dua rakaat. Meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, lôn keuneuk jak u tanoh suci, ya Allah." Singoh beungoh beudôh, ci eu beuh, insya Allah lusa ka teuka beurangkat. Singoh beungoh beudôh cok Honda Nmax rhah beugleh. Rhah Honda beugleh sampoh boh kit beulagak. Ahli nyan cok buku BPKB langsung beurangkat. Iho ba bak dealer peubloe Honda. Beubeuhe peubloe Honda. Lheueh peubloe Honda, siap peubloe Honda. Meusi yum Honda baroekon 32, 31 kadang ka bloe. Uroe nyoe ka peubloe 28 laju. Sedangkan beurangkat umrah si 25 kadang. Cok péng 25, hei awak nyang eu keudum uroe nyoe na, ya kan, bak travel-travel, padum beurangkat umrah, pulan 20 juta, nyan pat péng. Pajan ku beurangkat? Oh, buleuen 2 nyoe tabeurangkat, insya Allah nyan pat péng, siap. Jok ju péng 20 juta. Ah, beudôh. Insya Allah. Watée ka beurangkat keudeh, trok u Tanoh Suci, singoh tajak dikeue Ka'bah. Dikeue Ka'bah nyan na teumpat mustajabah doa. Ada multazam. Na bak pintoe Ka'bah, tameugantung bak pintoe Ka'bah, hinan talakée, bak Allah talakée. Ahli nyan tadong hinan bak makam Ibrahim, tadong taklik beuraya, tamupép-pép singoh. Man malée Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab, awak Arab han jih basa Aceh. Tamupép-pép, beuraya taklik Teungku, tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Dari Geudong Alu kujak keunoe i Bireuen, ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, cukôp le kulingkeue-lingkeue, ya Allah. Nyang peurtama kulingkeue blang blah deh. Ahli nyan blah deh blang. Ahli nyan, ya Allah, dah kuhi ho blang bintang. Karab trok. Ahli nyan ka habéh kulingkeue, nyoe ka trok nyoe, ya Allah. Le kulingkeue tanoh anoe, tanoh mirah, nyoe ka trok Tanoh Suci, ya Allah. Ya Allah. Nyoe lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, lôn kujak keunoe, ya Allah, Honda ka kupeubloe." Kenapa? Kenapa tameungadu bak Allah? "Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, ya Allah." Talakée bayeue. Allah itu kaya. Hai. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neupeugah, "Di saat seorang hamba-Ku menadahkan dua tangan," watée geutanyoe tabeuet jaroe tameungadu bak Allah, watée takheun, "Ya Rabbi," Allah malée keu geutanyoe, malée keu. Apa malu Allah? Allah malu kalau tidak memberikan. Hana geubi ata talakée, Allah malée keu, nyan sifeuet Allah. Kon lagée tanyoe Teungku, tanyoe watée hana tabi, hana malée lé. Allah meunyoe hana geubi lheueh talakée ban takheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah." Nyan watée taseubut nama Allah, hana geubi ata nyang talakée nyan, Allah merasa malu. Nyoe basa tanyoe merasa minder Allah. Maka Allah geubi tanyoe. Talakée bak Allah, "Ya Allah," tapeugah, "Honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, ya Allah, neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Ilôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz." Bék talakée Honda Solo. Lakée bak Allah. Insya Allah geubayeue lé Allah Taala. Ha? Di Arab, di Mekah nyan Teungku, pura-pura biet-biet peulom biet. Biet-biet, pura-pura biet-biet. Ini hana istilah pura-pura tu. Meusti na ureuëng kan, watée neudong lam Masjidil Haram, na ureuëng batuk. Kuk, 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 kuk. Neukheun, "Dek, batuk-batuk jak keunoe." Nyan hana peue neupreh Teungku, lheueh meulikot nyan ka batuk droe. Nyan pura-pura tu. Ya, tasigong gob, isigong tanyoe tu. Tatulông gob, itulông tanyoe. Lôn tuan pernah dalam Masjidil Haram ku. Lôn kalon aneuk awak bulek nyan, aneuk miet ubeut-ubeut nyan, aneuk awak bulek. Kok lagak-lagak ku. Kok putéh-putéh, ipakée ija ihram, aneuk miet ubeut. Iplueng-plueng roi, pakée ija ihram, ipi pinggang, meunoe badan, cukôp lagak. Kok tadi-tadi, asai meureumpok aneuk miet awak bulek nyan bak idong ku tarék, ikeue-keue mai ku tarék bak idong. Ku amat lé bak idong, bak keueng galak aku that siap. Lôn bloe makanan, asai lam masjid nyan lôn jok ku. Lôn jok. Nyan jan lôn jok ie, lôn bloe ie, ie lagée ie Milo, lôn jok jih, siap lôn jok. Nyan jan na yah-yah, ayo kujok ju. Rupanya karena lôn jok keu aneuk awak bulek nyan, lheueh lôn jok nyan lôn teubiet u luwa masjid. Na pernah seumayang suboh, lheueh seumayang suboh lôn teubiet, lôn jak duek di lôn, lôn jak duek ideh bak iki luwa masjid keu keudè di lôn. Teungoh lôn duek, ibeudôh awak bulek iduek sampéng lôn. Ubé raya ureuëng. Ipeutaba teuk makanan keu lôn. Ijok keu makanan keu lôn. Han lôn tueng, ipeutaba cok-cok. Lôn cok, lôn priek lagée semacam martabak lôn paju. Ijok lom Teungku. Tingat lôn la ilaha illallah, ka geubalah lé Allah. Kujok keu aneuk jih, yah ijok keu lôn. Rupanya hana istilah meu'en-meu'en di Arab nyan. Tahina gob jihina geutanyoe, tapeuceulaka gob peuceulaka. Apalagi nyang pura-pura biet-biet, peulom biet-biet, talakée bak Allah, klik lakée. Maka ho aneuk miet muda Geudong Alu, insya Allah mulai besok beuna niet lam até beurangkat u Tanoh Suci, boh jak haji atau umrah. Tapi nyang luar biasa, cit tabong laju haji lé, sabab tapreh haji uroe nyoe that-that. 20 thon payah tapreh, 20 thon, meunyoe umu keuh 30, umu 50 ka teumeung jak. Jadi uroe nyoe ju tabong, bék ka preh watée umu 70 singoh baru ka tabong. Umu 70 baru tabong haji, u preh 30, paih 100, hana ka teumeung lé umu 100 nyan. Habéh keuh. Kon lé u Tanoh Suci, nyan u Tanoh Mirah hai ka ngeue lé. Ngon ambulan payah iba keu pulo. Meunyoe meunan beuna niet lam até, asai na niet, insya Allah ka, itu cinta kita kepada Rasulullah. Meunyoe meunan ci neukalon, ka lôn peugah bunoe keulebihan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe sangat mulia, Teungku. Alèh nyan peugah lom keulebihan, kon hanya hari kelahirannya, trok bak nan Nabi. Nan Nabi nyoe mulia that. Ka. Jadi cinta tanyoe pada Nabi, tajak bak Nabi, nan Nabi tanyoe sangat mulia. Pakon? Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah peue Nabi, na teuingat na? Nabi Allah Adam. Nabi Adam number one bahasa awak nyoe, bahasa kamoe di Arab, nomor wahid. Nomor satu, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Ci neudeungoe, neueu beuh, keulebihan Nabi Muhammad. Nyoe nyang teupeugah keulebihan Nabi Muhammad. Nabi Adam saja pernah berdoa dengan nama Nabi Muhammad. Watèe lheueh neupeugah Nabi Allah Adam, neupeugah Siti Hawa, nyoe ka seuréng neudeungoe ceurita nyoe kan? Geupeugah Adam dan Hawa geupasoe lam syurga, ada sebatang pohon kayu sibak bak kayèe, Allah hana neubi pajoh boh kayèe nyan, sehingga dinamakan pohon kayu itu oleh Iblis dengan khuldi, kekal. Jadi singkat cerita, Teungku, Nabi Adam irayu lé Iblis, irayu, irayu, irayu lé Iblis, iyue pajoh boh kayèe nyan. Geupajoh lah lé Nabi Allah Adam. Di saat Nabi Allah Adam dan Siti Hawa mengkonsumsi makanan itu yang dilarang oleh Allah, meuteusut pakaian syurga. Teusut pakaian nyang na bak tuboh, teusut, teusut laju mandum. Kulah kama nyang na bak ulèe. Meunyoe bahasa tanyoe ureueng Aceh, kulah kama geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe peue ata geukheun? Ata pusoe bak ulèe, lagèe kupiah lah, nyoe bahasa tanyoe kan? Ya. Teusut rhot. Watèe ka geupajoh boh khuldi, teusut pakaian. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugöt donya, geupeugöt donya. Watèe neupeugöt donya, Teungku, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Nabi Adam, saboh riwayat neupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Maka geuboh nan Jeddah. Peue ata Jeddah? Sebenarnya bahasa Arab jiddatun, nenek perempuan. Bahasa kamoe Nèk Neung. Daerah kamoe Nèk Neung ikheun. Keunoe lom sang na nyang bahasa peue ikheun, mami. Ha. Meunyoe di Pidie mayeuk. Meunyoe i Bireuen inoe peue ata ikheun? Odong-odong. Peurumoh nèk gam odong-odong takheun. Ha? Ha, andai lôn deungoe peue ata. Ha, pokok jih nyan. Ka? Maka dinamakan Jeddah. Meunan geupeutreun u donya, Teungku, ci neudeungoe beu mi. Meunan geupeutreun Nabi Allah Adam. Iblih nyang rayu Adam nyan geupeutreun cit lé Allah. Lalu Iblis itu Allah turunkan. Meunan geupeutreun u donya Iblih, nan teuhôi jak Iblih? U laôt. Iblih meunan treun u donya, ijak u laôt. Geutanyong lé ureueng, peubuet Iblih u laôt, jak keumawé Teungku? Kon. Peubuet Iblih u laôt? Rupanya Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkôt. Eungkôt! Nabi Adam ka meuramah meunyoe bahasa tanyoe. Nabi Adam ka neupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geupeutreun keunoe donya. Jak peugah bak eungkôt. Ban jideungoe lé eungkôt, eungkôt galak eungkôt. Jak rata jak peugah eungkôt. Ipeugah lé bak eungkôt jih, ipeugah lé bak eungkôt jih. Ka meupeugah-peugah laju. Allah neukalon, oh, meunoe eungkôt. Maka neucok eungkôt lé Allah, neutarek lidah. Maka binatang yang tidak punya lidah, nyang keu eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue hana peue nyang raya jih lom. Ubé pukul lolo. Bri raya lidah, mie na lidah, mandum na lidah. Nyang hana lidah, nyang keujeueng eungkôt hana lidah. Singoh beungoh neupreh ureueng lewat, ureueng lewoe dari ujong blang ipuwoe raga eungkôt. Neuseutôp, neukheun bak ureueng meukat eungkôt, "Oh, kabi eungkôt nyang na lidah." Geutôp lé ureueng meukat, "Lidah kèe jeuet." Geupinah lidah lé Allah. Meusi ragu neuh ata lôn peugah, lôn peugah nan kitab. Neueu lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah lé Allah. Pakon galak that peugah-peugah keu gob. Maka ureueng nyang galak peugah-peugah keusalahan ureueng laén, galak peugah-peugah, meunyoe basa tanyoe peue kheun, gosip ikheun. Gosip, peugah mupat, ureueng nyan singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Di akhirat, di dunia, di dunia geupeukreuh lidah, lidah tanpa tulang, lidah tidak bertulang, tapi bisa geupeukreuh itu hai. Pajan geupeukreuh? Watèe Peubuet watèe manoe ka. Watèe maté. Watèe maté geupeukreueh lidah. Beudôh sidroe ureueng jak peuratéb, atawa adakala teungku imum manggeue ka sakratul maut jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah iteubiet su. Ah. Geutho teungku imum peue, ah, ma ka. La ilaha illallah. Tidak lagi sét. Ah. Teungku imum, ah, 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 ma. Kem kada keuneuk jak u blang, maté jadeh man, nyoe jadeh buat pengumuman. Sebab meununggu, di saat tanyoe tamupat, di saat tanyoe takheun-kheun keu gob, pak pekan puata salah ureueng nyan neupeue? Karena ureueng nyan brok padé brok akai, brok até. Brok até. Watèe tanyoe brok até, Teungku, rupanya até tanyoe brok, kreueh até. Di saat kreueh até, efeknya naik ke lidah. Apa urusan lidah dengan hati? Iban manusia ikrar dengan lidah, baca dengan lidah, tasdik dengan la ilaha illallah. Lidah, dalam até, la ma'bud bihaq illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Tapi di saat até nyoe ka brok, geupeukreueh lidah lé Allah. Maka hati-hati. Leubeh-leubeh uroe nyoe dunia nyoe, dunia tanyoe, itu nyang udeb ka lam dua boh dunia nyoe. Dunia maya saboh ngon dunia nyata. Hati-hati. Anda yang memiliki Facebook, anda yang memiliki YouTube, nyan neueu teuk, maka lôn peugah bunoe pakon dakwah-dakwah sampai han lôn bi peuék bak Facebook. Bèk jeuet keu desya droeneuh. Sebab uroe nyoe teuieu lé ngon macam i komen tu. Macam i komen. Watèe ieu sa bak lôn peugah lagèe nyoe, lôn peugah droeneuh neukhém. Padahai lôn tujuan gèt. Nyan puta i komen nyan deungoe, Teungku nyan gadôh peugah lawak. Malah ituléh inan. Aneh Teungku nyan, asai ka na meurumpok amplop sijuta. Ha, asai ka na sijuta, ka jeuet peugah-peugah lawak keudroe. Ipike sijuta jok lé awak geudong lu, padahai leubeh. Kan brok sangka jih, brok zan jih, keu soe brok zan keu awak geudong lu. Ya kan? Ha, tuléh di angka-angka, ituléh angka-angka. Dan di ureueng nyang peuék nyoe, hana peugah sapeue, kan nyang ka ituléh, ka keu, kan geulong ikheun keu nunggu hai. Nyang peuék droeneuh, nyang mita péng droeneuh, nyang brok ka nan lôn. Droeneuh watèe meuteumeung péng sagai bak YouTube nyan baru ata droeneuh, watèe ikheun keu kèe droeneuh han sapeue. Maka nyoe lôn peugah nyoe. Ipeugah TikTok ni, itu peugah TikTok uroe nyoe ipasoe su teungku, ipasoe su Abu, taeu Abdul Somad, ipeugah, itu mengejek agama. Ejek agama nyan. Mereka sedang melecehkan agama. Droeneuh ban neueu TikTok nyan neubagi-bagi, neubagi-bagi, bagi-bagi, padahal sedang melecehkan, droeneuh pih ikot lam kawan. Maka upat nyang luar biasa, upat melalui media sosial. Tuléh bak Facebook, jameun hana le geumupat, geuduek dua geusidang mita gutée. Inong Pak Geuchik kan? Geutuléh lé. Tapi urusan luar tu. Tapi mupat melalui media sosial mendunia, bak soe neulakée meu'ah droeneuh. Meusi neupat lôn, bak soe neulakée meu'ah. Ban saboh donya uroe nyoe jeuet neulakée meu'ah bak lôn, igob pih ka iupat-upat, jikirém-kirém ban saboh nyan meukirém-kirém, trok u Malaysia, trok ban saboh nyan jikirém-kirém, ata nyang iupat nyan droeneuh teunang-teunang mantong. Nyoe kon musti keu lôn mantong lôn peugah ubena teungku-teungku laén lagée nyan. Nah, bék hanya tu watée neubela-neubela lôn mantong teungku laén, sibela ureueng-ureueng. Nyan baru. Bukan hanya share dakwah nyan, bék pike, mari kita share dakwah. Share dakwah kon meunan. Sang nyoe bak lôn kon meunan share dakwah. Kiban cit, neuduek neudeungoe lagée malam nyoe, neuamalkan, neusampaikan keu sidroe ureueng. Neusiap, neupeugah bak ureueng nyoe teupeugah teungku. Alheuh nyan neupeubuet, nyan nyang mantap share dakwah. Itu dakwah. Tapi peuék bak YouTube kon, mita péng nyan. Mita péng. Share dakwah teungku bék dak lagi dakwah. Mita péng. Mita péng. Meusi teukeudi hana itamong péng rugoe, meusi teukeudi lheueh neupeuék bak YouTube, na péng droeneuh bak rekening neukeubah 50 juta, ikoh péng droeneuh nyang na bak rekening siap gara-gara neupeuék YouTube, ipeugah bayar, bayar, ipeugah lewat YouTube, neutem droeneuh. Ha, berarti kon share dakwah droeneuh, share péng cit. Nyang gura watée droeneuh mita péng jeuet, watée teungku mita péng dah, "Pih teungku, teungku mita péng, jih mita péng jih, ih teungku han jeuet mai." Ka jeulaih? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati pakon droeneuh nyang brok até, brok zan nyoe geupeumaté singoh lé Allah, geupeukreueh lidah. Rupanya inilah iblis pertama. Maka Nabi Allah meunan geutreun Nabi Allah Adam turun ke dunia, pertama yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam, neuklik teungku. Neuklik Nabi Adam, neuklik sabe-sabe meunangis, uroe malam neuklik. Dalam riwayat na mengatakan hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam neuklik. Watée neuklik ie Nabi Adam ku ie mata Nabi Adam ro, ie mata Nabi Adam ilée, ie mata Nabi Adam ka jeuet lagée krueng ie mata Nabi Adam. Akhirnya tumbuhlah dua jenis pohon kayu, dua macam bak kayée timoh bak ie mata Nabi Adam. Yang pertama bungong lawang. Bungong lawang. Yang kedua kulit pohon kayu manis, kulit manéh kan ya? Kulit manéh ngon bungong lawang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet dua macam nyan lam kuah tatiek. Kuah nyan ie. Karena dasar jeuet bak ie maka tiek lam ie. Makan ie mata teungku. Ah, na musti beu ie mata, meunyoe peureulée neuneuk kalon ie mata, neucok kulit manéh, neulambong lam kuah beuteuga, beuipo kuah lam mata, teubiet lom ie mata. Hana peue neuk tanyong, galom tanyong ka kutuho lom. Nabi Adam neuklik sabe-sabe. Ibeudôh binatang teungku jak jieb ie mata Nabi Adam. Rupanya ka jeuet binatang. Watée jieb ipeugah haba binatang. Hai, mangat that ie nyoe, mamèh that. Geudeungoe lé Nabi Adam. Nabi Adam tahu bahasa binatang. Watée neudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka ie jép lôn, eh?" Geulapor lé Nabi Adam. Ho geulapor? Bak Allah lom. "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah. Peue tai kheun?" Ipeugah ie mata lôn mangat that. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, kon ie jép nyan beutôi Adam. Leubeh nikmat, leubeh leuzat di sisiku," kata Allah, "daripada di mulut mereka." Leubeh mangat bak Allah. Maka ie nyang leubeh leuzat di sisi Allah, air mata, ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ya, ie mata ureuëng klik teuingat keu desya, tapi payah nyan. Payah. Ci neuwoe rumoh teuk, ka teungoh malam neupeuleueh lampu, neuduek lam seupôt meu-15 menit, cuba neuingat keu desya beuteubiet ie mata. Meunyoe reutak tanyoe teungku taingat keu desya, kan teuklik dikhem. Nanti taduek ngon peurumoh di samping taingat. Geutanyong peurumoh, "Pakon dikhem nyoe?" "Pakon han dikhem, gimana dikhem? Watée meucewek dua nyang kuba plueng gata rét lam blang." Duda geukhem peurumoh. Geutanyong, "Man peue takhem gata?" "Nyang keu watée rét lam blang nyan, ilôn ka laék keubeue bah." Payah beuteuingat keu desya, beuteuklik. Coba tes. Payah. Meukiban cara teungku? Ijih meunoe udeb nyoe ngon tapancéng jih. Tapancéng, beuna tapancéng. Kiban cara tapancéng? Meusi tanyoe tamong ie lam punyueng, nyan bék neuculok obeng hai teubiet ie. Tacok ie laén, tapasoe, takhok-khok, iteubiet ie dalam, pancéng. Maka uroe nyoe trok bak ibi péng keu masyarakat payah pancéng. Na bantuan keu meuseujid 100 juta tajak lé keudeh, siap, takirém péng tanyoe lé 25 juta. Barô iteubiet nyang 75 likot. Ha, ituléh 100 cit, tapi 25 kali icok ata tanyoe. Ikei pengalaman that kan. Mai droeneuh awak lakée-lakée péng bak peumeurintah, ku kon lôn panitia meuseujid gampông lôn, ipang ku imum nyoe. Biraya meuseujid lôn peugah gampông lôn. Jadi teuibi-bi péng nyang ka lagée nyan. Dah yue jak lé tanyoe Banda Aceh, trok lé keudeh gaba nyan pulan. Jok lé 2,5 juta pulan ini tu baru teubiet péng. Nya meunan-meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Rupanya ie mata tanyoe payah tapancéng. Taduek teungoh malam cit taingat keu desya tanyoe. Di saat hai tem teuklik teungku, tapancéng, tapeugah-peugah ju. Oh, hai tem cit. Hai tem cit taingat yang pernah menyakitkan kita. Kena utang tanyoe hana ibayeue jameun. Bapu keu iba plueng utang kée. Hana cit, teungku hai tem teuklik, taingat lom pernah kejadian ipeumalée lé gob. Hai tem nunggu. Taingat pernah diputuskan begitu saja. Sedang senang-senangnya, sedang asik-asiknya, ditinggal di tengah jalan. Dia rela menggandeng yang lain. Ya, kai teubiet. Kai teubiet, watèe kai teubiet, beutinggai dosa. Ka tinggai keu dosa, teubiet keudroe. Pancing. Ka? Nabi Allah Adam, bèk uteue, bèk uteue. Pak keuchik, poh peue geuyue piôh? Ya, mubuet keudroe nyoe Pak keuchik. Bukan. Hana peue kamoe. Lôn ngon Pak keuchik ka lagèe aduen droe lôn, maka lôn jok mayang nyan. Ya. Watèe geudong foto ngon lôn, geuteubayang, bayang, tanyoe si keumbue dua mai kamoe. Ma lôn jok peugah bunoe, ma lôn jok peugah. Rak hi-hi pi dua mai kamoe. Ya. Nampak? Alah gamba lôn blah deh ku imum pai peugah. Dan mi peuduek lôn Pak keuchik, pikir adek abang kamoe dua. Man lôn bak hana göt teuha bah hai bunoe. Ha, keu iban lôn. Ka. Ho ka trok cerita. Teuka peugah teungoh peugah lucu lom kon. Nabi Allah Adam ka neuklik sabe-sabe deungoe. Nyan maka ie mata ureueng nyang klik teuingat keu dosa luar biasa. Maka teuingat Nabi Adam bak neuklik, oh, peue taklik bak-bak thot keudeh. Meuteuingat keu Siti Hawa, baru teuingat keu Siti Hawa. Oh, ka Siti Hawa, umat. Meunyoe meunan nyoe payah teuaseuteue. Beurangkatlah Nabi Allah Adam, baru neubeuet tapak Nabi Adam neujak. Man peue su Teungku, su tapak Nabi Adam. Ma raya that su ka Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe tapak raya. Meunyoe tapak raya, teuntèe su raya. Hana mungken ubeuet su tapak. Teungoh geujak. Ho geujak? Menuju ke barat. U barat keuh, menurut informasi tanyoe ka lewat Jeunieb. Meunan lah kira-kira. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Akhirnya, bak neujak-jak cukup treb ka bak neujak lam uroe tarek. Hana timoh meusineuk, hana leueng, hana sibak bak kayèe. Tidak ada tempat berlindung. Meukeudè tam sapeue han lam uroe tarek, masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Allah Adam. Sampailah beliau di kota Mekah. Watèe trok u kota Mekah, neukalon saboh bukét nyang raya Teungku. Neukalon bukét nyan, teuingat Nabi Adam, bah tatrép ék ateueh bukét nyoe basa tanyoe. Meunyoe tadong di ateueh bukét, mudah takalon ureueng di miyueb. Geuék lah Nabi Allah Adam ateueh bukét, sampai di ateueh bukét nyan neumeudoa lah Nabi Allah Adam, meunyoe basa tanyoe meunoe neumeudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô, neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah, yang sudah lama terpisah kami dari syurga. Keutreb kah hana meurumpok, ya Allah, neubi beumeurumpok keulai." Ternyata nampaklah Siti Hawa teungoh neujak-jak sideh. Nyan keuh maka bak neudong nyan, bukét nyang neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue ta Jabal Rahmah? Jabal artinya bukit, Rahmah artinya kasih sayang, bukit kasih sayang. Maka meunyoe na neujak haji atau umrah, enteuk iba droeneuh bak bukét nyan, bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh Teungku, tugu raya. Ituléh, nyan bak ituléh watèe taék. Lôn tuan uroe jih 2014, roh salah ék Teungku. Salah ék artinya meunoe. Dudoe watèe lôn 2016, lôn jak umrah, barô lôn eu rak keu na reunyeun ipeugöt lagak keudeh seumén. Ih, lôn uroe jih watèe lôn jak phôn, roh rak likot mungken lôn ék. Ka keuh payah ék rak aneuk batèe-batèe nyan, lôn kalon na pamflet, ituléh peudong pamflet ubeuet, tulisannya leubeh kureueng bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi cici-cici Teungku. Pakon ituléh meunan lôn pike, ban lôn ék u ateueh, rupanya na ureueng ipeusiwa spidol. Spidol ngon tuléh nyan ipeusiwa Teungku. Kon awak Arab, awak-awak Pakistan, awak India, ijok spidol nyan. Inyoe tacok aju, meutuléh teuk, tuléh-tuléh. Dudoe meulakèe teuk péng Teungku, kok jai-jai lakèe péng. Meunyoe ngon basa tanyoe ka 300 ribèe lakèe péng. Siat tapakèk spidol jih, han tabayeue ikai meulhö Teungku. Nyan gara-gara tacok nyan, tanyoe bagah that nyan, sagai jok cok aju, tuléh aju. Peue ta nyang geutuléh lé ureueng bak tugu nyan, padahai ituléh jangan corat-coret. Tapi ka peunoh geucoret. Peue ta geutuléh, nyang agam tuléh nan ureueng inong, nyang inong tuléh nan ureueng agam, tuléh nan jodoh. Awak Arab bahasa Arab, awak macam-macam lah tuléh nan bahasa. Ilôn tuan ban lôn eu Teungku hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob. Sabab pakon? Ban tatuléh ka i gob ka lheueh tuléh nan jodoh inan. Kutuléh ilôn teuk, meukeunong teuk jodoh gob keu lôn, ka gabuk lôn ngon gob. Kadang paih sinong nyan ka ngon lôn jodoh. Ka hai jam pakai nyan ku. Ha, ni padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Maka ureueng lheueh tuléh-tuléh nyan duek lam lungkiek nyoe batée lôn kalon duek meunan meudoa. Nyan nyang agam-agam nyoe ku lakée meu'ah, aneuk muda nyoe, reutak nyoe, nyang jomblo-jomblo lah. Nyan kali lôn prediksi doa meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Meunyoe nyang gadih-gadih, kalau nyan teuh gadih, tapan mandum. Hana tu'oh lawét nyoe, nyang ka lhée boh aneuk pih meuhi gadih geuh nyan, nyang gadih nyang kana. Bulée mata nyoe, bulée keunéng ku bi nyang aki raya. Bibi mirah geudeh beudak lhée lapéh, maka gadih geuh nyan, nyang gadih nyang awak. Nyang gadih-gadih bunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang ka na peurumoh, nyang ka tuha-tuha. Lagée nyang duek, keudeh, keudeh, keudeh. Ya kan? Nyang ka na peurumoh-peurumoh, ka na cuco-cuco, trok keunan meudoa cit. Lakée cit, mampu lakée nungku, lakée jodoh cit. Makanan nungku, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh dua geuh. Geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa beu baca. Doa lakoe keu peurumoh likot. Lam até meudoa bèk deungoe. Ya Ilahi, maraya that keu Teungku. Keu maksud jih meunyoe hana lôn peugah nyoe hana deungoe sebab karena ramé ureueng. Pokok jih nyoe lam até meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng geudong alu, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot hana geudeungoe geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe Teungku, geubeuet batée lam raya bak ulée lakoe, geupéh ma nyang kon-kon meudoa. Jak woe geudong alu geudeh bèk inoe meudoa kon-kon. Ternyata di peurumoh likot na doa khusus. Hana geuteupeue cit lakoe lam até. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Geu-eu lé malaikat, saboh lakée tamah, saboh peugah bèk lé. Nyang beutôi teuh dua. Wantok ulée bandua keuh teubiasa. Ka, hana deungoe lé sang nyan. Tawoe ya. Ka, biôh teuk, biôh teuk, hana panyang lé, peue panyang-panyang dah. Rupanya Teungku, lheueh neumeudoa meunan lé Nabi Adam, "Ya Allah, beumeureumpok jodoh," deuh neukalon Siti Hawa. Turunlah Nabi Allah Adam, neutreun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Watée meureumpok ngon Siti Hawa, geuboh nan bak teumpat meureumpok nyan Padang Arafah. Apa arti Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon, ya, beutingat dakwah. Jadi, bèk teupeugah di dakwah hana masa, dakwah gadoh lucu, droeneuh bangai. Ka, ya, ngat neuteupat dasar, pakon taboh nan Jabal Rahmah, pakon Padang Arafah, ya kan? Maka ka dakwah nyan, ya, nyang ileumèe nyan. Ka, rupanya meunan meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Peue ta iteubiet su Teungku, neulakée amphon bak Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. beudôh bulée na. Kadang meubulée tan pih beudôh. Pae dah meutulông ka tiep-tiep malam. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka muzalém droe-Mu, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Nyan Nabi Adam. Nyang keu nyan nyang hana pre-pre bak babah Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Ternyata orang-orang yang pintar, ureuëng-ureuëng rayeuk jameun Teungku, merasa diri bersalah walau tidak punya salah. Nabi Adam kon salah Teungku nyan. Pane na salah Nabi Adam, Nabi pane salah kan? Ha, meuhi salah kan? Tapi hakikat bak Allah ka hana salah ya kan? Ha, neukalon hikmah na dunia gara-gara geupajoh boh khuldi. Tapi neupeugah, "Ya Allah, Rabbana zalamna." Kamoe ka muzalém droe, ya Allah. Nabi Yunus watée iuet lé eungkôt lam pruet eungkôt, peue neupeugah lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan kecuali Engkau, ya Allah. "Inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini termasuk orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pih peugah droe zalim, Nabi Adam pih peugah droe zalim. Nabi Muhammad hana dosa, tapi istighfar Nabi Muhammad hana tandingan. Tiep-tiep malam, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Lakée amphon, padahai cit hana dosa. Ha, ureuëng nyan. Nyan nyang beutôi ureuëng. Ureuëng hana dosa peugah droe meudosa, ureuëng hana salah peugah droe salah. Tapi uroe nyoe nyang aneh bak tanyoe, tanyoe cukôp le salah, peugah gob salah. Nah, luar biasa. Ya kan? Tapi nabi-nabi peugah droe salah. Maka di saat geutanyoe tapeugah gob salah, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Andai kata ureuëng geupeugah droe salah, nunggu hana geubuek rumoh tangga tanyoe meusi tatem peugah droe salah. Hana geubuek rumoh tangga. Sidroe ureuëng agam geuwoe teungoh malam. Ka poh 10 malam geuwoe ngon Honda. Keubeutulan Honda nyan brôk Honda, meusén Sinso bagoe. Ban troh rumoh, tidin. Tidin. Geubeudôh peurumoh geuplueng jak buka pintoe. Geubuka pintoe, meunan geubuka pintoe, sab geuteugom bak jaroe lakoe, geucôm bak jaroe lakoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, neujieb ie, Bang." "Peue ie neujieb?" Geusui lakoe, "Dumpeue jeuet." "Kan bék dumpeue jeuet nyang hawa droeneuh. Teh tarék dik." Peurumoh agak memang hana, hai hana pi kheun gagap medsos lah itu namanya. Hana muphom, tinggai geujak aju keudeh u dapu. Teh tarék, kiban teh tarék. Hai geupike geupeugah aju teh, geupasoe lam cirik, geuboh talom, geuhu tu. Geutanyoe lakoe puta ka peugah. Teh tarék. Hana gadôh-gadôh lé bangai. Sehingga geuboh ju ie geuduek teungoh lakoe jieb ie, meugeuklik teuk peurumoh. Geutanyong lakoe pakon. Pakon, sakét ulée keuh nyan. Kon. Pusing? Sakét pruet? Kon. Peucit ma ka maté. Kon, na bék neupeugah nyan. Ma pakon ka klik. Bang, neupeumeu'ah dosa lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Pakon, Bang? Lôn seulingkuh. Geutanyong lakoe, pat meuturi ngon si agam nyan? Bak Facebook. Ka treb. 4 buleuen ka. Hai kuteun abang di inbox teungoh malam. Ikheun sayang, hai kuteun. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Neupeumeu'ah lôn, Bang. Beugeuklik di lakoe keuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Di lakoe cit model haba jua. Geutanyong i peurumoh, "Man keupeue neuklik droeneuh? Pakon droeneuh?" "Ilôn pih ka meu'ah dosa cit, ka peumeu'ah lôn." "Man pakon droeneuh?" "Saban ngon kah." Tanyong lé peurumoh, "Man droeneuh pat meuturi?" "Bak WA." Kupike cit. Tiep malam i WA aku. Geutanyong peurumoh, "Man droeneuh ka trép?" "Ka padum peuet buleuen?" "Ilôn nam ka." Ka peumeu'ah lôn. Geukheun lé peurumoh, "Lôn ka neupeumeu'ah, nyang keu kah ka peumeu'ah lôn?" "Ka." "Nyang keu ilôn pih ka peumeu'ah." "Meunyoe meunan bang, kiban cara bang, nyoe dak jeuet tanyoe ka sama-sama tapeumeu'ah, kiban cara bèk?" Nyan cit gara-gara HP paléh nyan. Man kiban cara, tacok HP nyan tapéh keudeh. Cok paléh, puam, puam, puam. HP paléh nyoe tukang peuhanco rumoh tangga kamoe. Geutanyong peurumoh, "Man watèe peureulèe telepon droeneuh?" "Tabloe HP tet-tet mantong." Aman. Pakon bandua merasa diri bersalah. Nyang jeuet keu karu rumoh tangga kan meunoe, lakoe han geupeugah salah peurumoh, di peurumoh peugah salah lakoe. Geutunyok lam mata lé peurumoh, "Cit tok salah kah." Beutôi peurumoh, "Meunan apa salah-salah lôn, droeneuh salah." Mangat salah. Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh. Ka karu lam rumoh. Geukheun lé lakoe, "Kujak tajak bak Pak Geuchik." Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. I Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Neudeungoe ilèe babeh. Ya, ni Pak Geuchik, buta brok tan masyarakat lôn. Maksud lôn Pak Geuchik teungoh tekan-tekan KTP. Tak keunong até meunyoe rot keu Geuchik. Ka poh 3 malam peudamé ureueng lé Pak Geuchik. Watèe karu poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Watèe mangat na jak bak Pak Geuchik? Watèe seunang na jak Pak Geuchik? Panen udeueng cukôp jai na jak Pak Geuchik? Pak Geuchik, terima kasih. Ka lheueh neubantu kamoe uroe jih Pak Geuchik, nyoe udeueng 2 kilo keu droeneuh Pak Geuchik. Ureueng pula boh timon Taiwan, nyoe Teungku Imum boh timon Taiwan keu droeneuh. Nyoe padi dum Pak Geuchik dua boh umpang, nyoe breueh leukat keu droeneuh Teungku Imum. Nah, hana. Tapi watèe karu poh 3 malam peugah Teungku Imum. Poh 3 malam jak bak rumoh Pak Geuchik. Troh keunan meudawa keu Geuchik. Meupula-pula minggu geutanyong Geuchik, "Peue ta lé, peue ta Pak Geuchik?" "Cit inong hanjeuet meutapakèk." Geuseuôt lé peurumoh, "Oh, bak peugah hanjeuet pakèk lôn nyang tujoh boh aneuk miet bak lôn jak keuneuk pakèk." Ni Pak Geuchik, meutangui hanjeuet, meukeubijèh hanjeuet takeubah. Geuseuôt lé peurumoh, "Bak peugah hanjeuet keubijèh, bijèh-bijèh nyang ka lahé, bak kèe bandum." Dudoe keu lakoe, cit tok salah jih. Geuseuôt lé peurumoh, "Bèk na peusalah lôn, ikeu Pak Geuchik salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah." Pak Geuchik ka geuduek. Dudoe jiteubiet su bak lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Akan lé ma Geuchik. Beutôi lé Geuchik, kèe meusikrek kalau kupeugah bak kata lakèe. Jadi meunoe mantong solusi. Kiban Pak Geuchik, awak kah dua bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek. Man kiban, tamita GLM lam punggong taculok bandua. Talét ma keu poh 3 malam kamoe paké. Tintop keu langmon. Gawoe lé kuprom keuluwa. Malam nyan seuleusai masalah. Nyang meunan Pak Geuchik cara seuleusaikan masalah. Poh 3 malam jak peugah tanyoe, jak peudamé jih paké keu langmon talakèe tiek. Kalén ma keujak. Teuka kamoe kawen meugeuchik han ka undang. Teuka kamoe paké ka undang geuchik poh 3 malam. Bukai lé ho ka trok cerita. Ka silap gob-gob gara-gara nyan. Teungoh tacerita keu Nabi Adam, ho laén iplueng. Ka ho ka trok cerita. Nabi Adam. Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, ka meuthon-thon lom hinan. Ternyata doa Nabi Adam bainas samawati wal ard, di antara langit ngon bumoe meugantueng doa. Pajan barô geutueng doa, geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Geutamah di doa bak saboh watèe Nabi Adam. Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin. Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Bruh ié doa u langét. Nyang keujeuet bak doa beuna seulaweuet. Peunutup doa beuna, maka ureueng meudoa watèe ka abéh, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin." Ya, nyan ngon ié doa u langét, ngon tulak doa seulaweuet. Rupanya dikala, "Faghfir lana ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe, bibarakati Muhammadin, dengan berkat Muhammad." Padahai Nabi Muhammad dalam na. Tapi barô na nan sagai. Ka nan, ngon nan Nabi nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe Nabi Muhammad trok bak nan mulia, silop-silop mulia, dumpeue mulia. Watée meuceukat, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin," neupeuamphon kamoe ngon dosa, ngon wak Muhammad. Geutanyong lé Allah Taala, nyan baru geutanyong lé Allah, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Ya, geutanyong lé Allah, sabab golom kupeugét. Pat katuri Muhammad golom kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn, geupasoe roh lé Allah lam tuboh Nabi Adam. Dari ujong gaki roh iék bak lipat teuôt, ipiôh. Dari lipat teuôt iék bak pusat, ipiôh. Dari pusat iék bak dada, ipiôh. Dari dada syak trok bak reukueng. Watée trok bak reukueng, wa rafa'a ra'si, geubeuet ulée Nabi Adam. Ka trok nyawöng bak reukueng, blak geubeuet ulée. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Ya, geukalon bak tiang, na teupat tiang aras. Ka hék dalam doa teupeugah. Ka lheueh peugah bunoe tiang aras i langét nyang keutujoh bak geugilhôi Nabi ngon silop keunan. Ya. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak sagoe-sagoe tiang aras. Apa tulisannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu tulisannya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu utusan Allah. Alimtu, ya Allah, aku tahu, kheun Nabi Adam. Karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh imiyueb nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang istimewa, saya tidak tahu, ya Allah, peue ta Muhammad nyan. Pokok jih Muhammad nyan satu-satu makhluk istimewa. Karena setelah namamu ada nama Muhammad, ampunkan diri kami, ya Allah. Amphon, neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Ka beutôi gata meunyoe nyan tapeugah, na pat peugah, geupeuamphonlah dosa Nabi Allah, ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Ha, ni trok bak nan. Sehingga Nabi Allah Adam dalam riwayat yang lain rindu keu Nabi Muhammad. Karena geudeungoe nan mantong hawa geukheun bak Allah, "Ya Allah, neupeuleumah sigoe Muhammad nyan bak lôn." Hai golom kupeugét, kiban kupeuleumah meunyoe basa tanyoe. Ya kan? Ha, golom kupeugét, kheun Allah Taala. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Adak golom pih neupeuleumah ju keudeh." Neupeuleumah kiban watée neupeugét Muhammad nyan, sabab hawa that lôn, pakon hebat that Muhammad nyan, ci neupeuleumah ya Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Adam, angkat dua tanganmu, beuet dua jaroe. Coba lihat di kuku tanganmu, kalon bak ukée jaroe." Ha, bak ibu jari. Artinya peue takheun jari jempol, bahasa Aceh jaroe gajah ke? Coba lihat di ibu tanganmu, kalon syak bak ukée, kalon di Nabi Adam. Deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugét lé Allah. Padahal Nabi Muhammad golom peugét, tapi deuh kalon bentuk Muhammad yang akan Allah ciptakan. Rupanya meubeuet jaroe nyan Nabi Adam geukeucup ngon babah. Geusampôh bak mata. Maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam saja, Nabi Adam nabi yang pertama rindu kepadaku. Maka umat-umatku yang mendengar namaku disebutkan." Watée tadeungoe nan Nabi watée azan di masjid atau di meulasah atau bak dayah pat mantong, keunan watée azan ikheun nan Nabi. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geuyue beuet jaroe bandua blah. Peue takheun? Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Geuyue beuet dua jaroe, geuyue keucup bak babah. Sampôh bak mata. Siapa saja yang melakukan itu, sabe-sabe tapeugét, ada kelebihannya. Neujanji lé Nabi tidak akan buta seumur hidupnya. Han buta sampai mati. Nyan, ubat mata. Nyang sôk-sôk kacamata, sering-sering kheun. Nyak jeuet pinah kacamata. Nyang golom na kacamata, kheun laju bék sampai payah sôk kacamata. Geutanyong lé ureuëng, "Nyang ka buta, teubleuet teungku?" Nya, hana teudoh jaweueb. Teuma nyang buta kiban teungku, kheun laju. Hana geupeubleuet di donya, geupeubleuet di akhirat, meuteumé kalon Nabi Muhammad, daripada teubleuet di donya, teubuta di akhirat, nyan leubeh yo teuh. Atau ada kala hinoe ju geupeubleuet Tuhan, mana teungku? Nah, watée lôn tuan beurangkat u Tanoh Suci, lakée meuáh kon bangga-bangga jak u Tanoh Suci, tapi watée 2014 lôn tuan jak lunasi nyan bak bank BPD, keubeutulan keutua bank nyan, po bank nyan teungku teungoh peugah haba lam kama. Watèe lheueh kiban jak lapor, itok-tok pintoe, na lôn, geuyue tamong lôn dalam. Neupiôh Teungku, neupiôh, neuduek lé Teungku, teungoh lôn cerita ngon ureueng nyoe. Sidroe ureueng tuha dari Peureulak Teungku. Cerita tu, rupanya gobnyan buta awai. Buta. Tapi meunan keuneuk beurangkat u Tanoh Suci Teungku, teubleuet deuh geukeumalon keulayi. Satu keajaiban nyang luar biasa. Tahe lôn duek lôn deungoe. Sampai geuceurita gobnyan na pernah kejadian jameun geupeugah, tapi ka treb that, ka puluhan tahun geupeugah gobnyan. Na ijak dokto sigoe nyang na pernah kejadian, puta na neuboh itanyong lé ureueng po bank nyan. Geujaweueb, na awak dokto dari Jakarta ijak uroe jih, isuntik inoe bak brôk mata, tapi ka treb that-that, na meu-20 thon ka kheun. Teuma meunyoe tapeugah reaksi ubat Teungku 20 thon baru reaksi, kan hana mungkin jih. Tapi boleh jadi karena beliau ingin berangkat ke Tanah Suci. Malah di Facebook, bak media sosial na ipeuleumah ureueng buta geudong ikeue Ka'bah, buta deuh geukeumalon geuklik ubé raya Teungku. Bersyukur kepada Allah. Boleh jadi Allah melakukan demikian. Dub ureueng teubleuet bisa geupeubuta lé Allah, apalagi ureueng buta kan jeuet geupeubleuet lé Allah. Meunyoe meunan nyan hana nyang mustahil bak Allah. Maka ucapkanlah itu, "Marhaban bizikrillah." Lôn ulang sigoe teuk, kadang na ureueng nyang hana jeuet. "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Nah, nyang peugét neusampôh bak mata, insya Allah. Nyan kalon, itu kelebihan Nabi Muhammad, ternyata namanya pun mulia, le lom. Termasuk kelebihan geutanyoe umat Muhammad, meunyoe tacerita. Uang nyan tanyoe emas daerah lôn. Mas Joko, Mas Paijo. Peue emas nyang jeuet meupakai? Tanyoe Aceh, meuh na di Aceh, gas na di Aceh. Tanyoe na gas alam di Aceh. Ternyata teuta-eu ureueng Aceh habéh gas. Geujak ngon itangen. Santai geujak. Tatanyong pakon nyan, habéh gas tu. Igong nyan habéh gas, tiga hai plueng nyang ka BO geujak. Malah anté tajak uroe seupôt takalon bak pangkalan gas uroe nyoe antri dah. Na nyang ka mugreb inan meusapak ureueng inong meuduk. Na nyang aneh lôn kalon keujadian. Ureueng agam geucok gas siga geudong cit na lam kawan. Ureueng inong rak keue, ureueng inong rak likot geunyai teungoh-teungoh. Watèe peureulèe lé ureueng inong likot, geutulak lé ureueng inong likot, "Neujak ju bang, sab keunan ukeue." Geukheun lé ureueng inong likot, "Oh, likot lam, het lé gah." Pokok jih geuhnyan maju keunak, mundur keunak. Teuta-eu tabong gas bak jaroe geuhnyan, tapi gas ka ié geuhnyan. Apreh-preh beureutoh gas geuhnyan. Buet tapeubuet. Minyeuk di Aceh. Minyeuk. Tanyoe Aceh Teungku minyeuk tageudam tanoh lam tanoh minyeuk. Ateueh ulèe taramah iteubiet minyeuk. Peue artinya? Boh u taramah iteubiet minyeuk, minyeuk u. Boh sawét i ateueh ulèe tanyoe minyeuk, lam bumoe minyeuk. Aci neujak u Pasi Putéh Peureulak. Watèe Pasi Putéh lewat Paya Unoe, Seunumbok Barô lewat nyang keunan daerah Pasi Putéh, nyan minyeuk dum Teungku. Keunan bak isambui uroe nyan nyang tutong ureueng dum. Nyang ka itarek garéh uroe nyan lé bupati hai bilé, tapi nyang kôb jai ureueng. Sampai malam nyoe neujak mantong ureueng boh minyeuk, ureueng muboh rata hai muboh dum. Meusti bak lôn nyang habéh kutoh dum. Lôn dakwah daerah nyan malam ru jra cru cra cru asai ka jula ka itreun moto. Watèe taeu lam moto mandum jerigen minyeuk. Pakon ipeutreun minyeuk mentah. Nyan dub minyeuk ya Aceh. Uroe nyoe minyeuk nyang paleng rayeuk iteumeung lom, aléh minyeuk léh gas, sang gas pih na, mungken minyeuk pih na. Daerah Kuta Binjai tu. Watèe Kuta Binjai daerah Alu Imirah keudeh watèe, nyan uroe nyoe cukup rayeuk PT Medco. PT Medco Teungku, meunyoe neu-eu malam neujak, ngon Lhokseumawe lagak keunan Teungku. Lampu meuribèe boh lampu. Peungeuh uteuen rimba Allah nyan. Nyan dub penghasilan Aceh. Tapi ternyata Aceh hana minyeuk. Ci neujak bak galon tiep malam antri. Meunyoe daerah Pidie lawét nyoe Teungku. Na peue tapreh ureueng antri. Rab 2 kilo preh minyeuk premium. Hana minyeuk. Ci neuratang galon neutanyong premium payah na. Nyang seuring na premium nyang pat Yalu 2. Nyan pih teungoh malam tajak. Siarab beungoh poh 3 malam tapiôh na premium, tapi ban tajak galon ituléh premium bubé raya, ban tajak na bensin bang. Hana. Nyang leupah tacok galon-galon bum blang-blang tadi. Tanyoe penghasil minyak tapi tidak punya minyak. Kita penghasil gas tapi habis gas. Tanyoe penghasil tambang tapi tanyoe lalée ngon tarek tambang. Beudôh ureueng inong tarek tambang. Nyang tarek tambang nyan pih kon aneuk gadih mai. Teuta-eu badan mai, ubé-bé sound system nyan raya, bulat-bulat. Ureueng agam cok HP, kamera. Rubah lé geurubum, rubah meujungkat aki u langét. Nyang na geusok ileue lé jing ka keujeuet. Nyang hana ileue lé jing, watèe meujungkat aki u langét, kamera lhèe 60 ka ateueh gob. Adak meulagak that kamera pih. I kamera nyan teuta poto manok iték deuh dalam. Memalukan. Maka nyang peugöt lagèe nyan, nyan kureueng aja. Dosa. Peurumoh geutanyoe meubalek-balek ikeue gob. Kiban cara? Adak meubalek-balek ikeue tanyoe cocok jeulamé taba. Nyoe nyang gura tanyoe ba jeulamé nyang nonton pre gob. Maka mulai malam nyoe, nyoe keu program nyoe ubah. Na lom lomba-lomba kureueng aja, lomba pajoh keurupuk. Nyan ka hana meudidik, eh. Cok keurupuk boh taloe jaroe likot pajoh tangah u langét. Lagèe kaméng pajoh ôn geurundong. Na guru tukang peugah nyan. Guru kureueng aja. Nyan, eh. Bèk nyan lomba, lomba nyang mendidik lagèe lôn peugah bunoe. Ka, ci neueu beuh nyoe meunyoe tapongkar lomba-lomba nyoe mandum hana gèt. Lomba lôb lam guni. Ipeulôb lam guni, ipusok helm grop-grop. Keupeue lôb lam guni? Itu tidak pernah diperlombakan pada pekan olahraga. Bak olahraga internasional hana lomba lôb lam guni hai bangai hai. Nyang na gob lomba renang, lomba menembak, lomba dayung, lomba angkat besi, lomba main bola, bulu tangkis, voli, tenis meja, basket. Indonesia lôb lam guni. Tanyoe ureueng Aceh hana musti ikot lomba meunyoe lôb lam guni, asai tapeugah karu bacut lam guni pasal. Watèe cerita Teungku Imum bunoe watèe lôn tuan, pada hijet, macam mana? Moto hijet jameun. Na kan lam guni pasal-pasal ureueng hana jeuet jameun. Daerah lôn meusoe-soe ureueng jeuet jak malam, kecuali lôn. Nyan ku. Pernah lôn jak dakwah u Kuala Simpang. Ureueng Kuala Simpang seupôt lôn jak tueng lôn han geujeuet jak gampông lôn. I Tualang Cut geupreh nangku, geusewa RBT geujak cok lôn geupreh jangé Tualang Cut han geujeuet jak gampông lôn. Padahai cukup aman gampông lôn. Ma watèe karu, sagai karu. Tapi lôn tiep malam lôn jak. Ubena pendakwah di Aceh nyoe kon peugah hebat Teungku, nyang paleng beuhe lôn. Uroe jih beuhe, tapi nyoe ka geusuon. Di saat ureueng laén beuhe, lôn geusuon. Pakon lam aneuk bom lôn jak dakwah. Lôn pernah macam-macam Teungku, lam moto Rio, pernah itimbak, pernah beureutoh bom, peunoh deungon peungalaman. Na nyang watèe lôn jak u ateueh peureulak keunan meureumpok ureueng, "Merdeka! Merdeka!" Lôn jingeuk Ishak Daud. Ka merdeka, lôn puta keuneuk peugah hana merdeka. Daripada ikak keke bak bau ndeuk. Unisam lôn tuan jak, hai jeuet jak gob, Unisam. U keudè amplah, u ateueh keudè amplah geudeh, bak iproklamirkan GAM merdeka geudeh lôn jak. Tiep malam lôn malam lam peurjalanan ngon Honda, jameun watèe na Honda neubi lé Allah, ngon Honda lôn jak dakwah. Ngon Honda lam darurat militer lôn jak. Lôn woe daerah Sungai Raya teungoh malam, poh 3 malam, meureumpok moto tang sweeping lôn beujaroe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ibeuet. Maka Allah geugantoe, roh nyoe Honda-Honda lôn payah cok gob, ijok moto gob keu lôn. Ka nyan lôn keumeung peugah. Tapi nyan neukalon, lomba hana mendidik nyan, pasoe lam guni. Peue lomba nyang leubeh parah? Na pernah ipeugah i Alue Beurawe kadang, lomba manjat pinang. Na? Nyan cukup kureueng aja. Aci neueu beuh. Beudôh mita bak pinang nyang manyang bacut, koh pucôk, aleuh nyan nyeh beuhalôh. Boh geumok, boh seulendé. Aleuh nyan cok barang, cok ayan that i wateuh, payong saboh, gayong rah-rah iek. Aleuh nyan ciriak saboh, sangé ka lagèe hi parabola i wateuh. Na payong na meulat-lat. Dispenser saboh peuduek inan wateuh lat. Beudôh ureueng tanyoe ék ramé-ramé. Cara ék meunoe Teungku, gilhée bahô ngon. Dingon pih jipeutheun abéh-abésan bak jak cok gayong ngon rah iek kadang. Adak meusangkira moto Innova meulai watèe ho. Honda Nmax watèe nyan ho, nyoe kon ku ciri ai watèe. Gila bahô ngon teulé ngon iék-iék ramé-ramé nunggu. Watèe karap atrok beu teuk han trok lé, ikheun ék sidroe teuk, ék sidroe teuk. Watèe ék nyang terakhir nunggu hana pat gila, bak ulèe gila. Ka gila jua, hana peue, hana peue. Ha, ka peuteun ba. Ha. Rupanya watèe karap trok watèe nyang di miyueb han ék geupeuteun lé nunggu. Hana daya lé, sat meupilok aki bum rubah ngon brum rhot mandum. Watèe rhot ureueng teungoh rhot teungku geumumat bak ngon. Tanyoe meunyoe teungoh rhot meunan pat nyang mupok ju, pat nyang mupat, pat nyang mumat jeuet mat-mat ju. Rupanya bak geumat nyan bak meurintak ke, roh meurintak ileue ngon. Brum tusut ileue. Igob HP bak jaroe teungku. Peue tanyong nama? Bak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Ka lheueh meubeukoh pucôk, iteubiet boh sikhan bak. Iteubiet boh pineung barô, tapi boh pineung nyan iteubiet. Nyan, nyan lomba nyang hana mendidik, malah membuka aib, malah dosa. Maka tapeugah lomba-lomba nyan keu makna Maulid Nabi. Ahli nyan lheueh tapeugah lomba-lomba nyan, tapeugah santunan aneuk yatim, nyang terakhir tapeugah dakwah. Peugah dakwah, tayue bahas tu cerita tentang Nabi Muhammad, bulat pahala keu geutanyoe. Keupeue tapeurayeuk Maulud Nabi, ci deungoe lôn peugah beu, abéh nyoe tawoe. Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah 12 Rabiul Awal. Pakon mulia 12 Rabiul Awal? Karena lahé Nabi. Rupanya meusangkot geucerita ngon lahé Nabi, maka mulia 12 Rabiul Awal. Setelah 12 Rabiul Awal, toh nyang paleng mulia Lailatul Qadar. Ahli nyan toh mulia Nisfu Sya'ban. Toh nyang mulia malam Baraah, malam Asyura, 10 Muharram. Toh malam nyang mulia termasuk nyang terakhir malam Jumat. Keupeue mulia malam Jumat? Pakon ureueng geuyue beuleu ibadat malam Jumat? Karena, oh, jumlah seudeukah. Lôn pike yue treun. Jumlah seudeukah. Han tajeuet peugah pengumuman. 490 ribèe. 500 rupiah. Ini 500 lé teupo péng. Buka. Sini kalian. Malam Jumat pakon geuyue beuleu ibadat? Karena menurut pendapat dalam kitab-kitab tasawuf, kiamat uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat. Maka setiap malam Jumat gunong keuot. Laôt-laôt keuot. Teumakot jih, pakon teumakot? Takot singoh uroe kiamat, singoh uroe Jumat kiamat. Meunyoe meunan kiamat uroe Jumat, teuma hana geupeugah peue Jumat ukeue, peue Jumat lusa, peue Jumat thon ukeue, Jumat thon lusa, nyan hana teupat. Tapi kiamat itu hari Jumat. Dan kiamat dimulai dari Ka'bah. Hideh phon geugulong donya Tuhan. Pakon hideh phon geupeugah. Maka uroe Jumat beuleu ibadat, malam Jumat beuleu ibadat. Teukeudi malam Jumat le taibadat, pas uroe Jumat, pas kiamat. Berarti tanyoe termasuk dalam husnul khatimah, penutup yang baik. Ureueng geutanyoe kon nyan tinggai engko. Asai tapeugah nyoe peue malam, malam Hameh, malam teungoh, Jumat. Yes! Nyan nyang kheun yes nyan payah tapereksa keulai ulèe geuh. Nyan meunyoe taplah ulèe geuh kon utak lam ulèe, kadang lilu kolor lam ulèe geuh nyan. Ya. Buka. Meunyoe meunan pakon mulia lôn ulang bak thot malam 12 Rabiul Awal, karena Nabi mulia. Maka meusangkot ngon lahé Nabi geupeumulia. Contoh, iji meunyoe ka meusambong ngon ureueng mulia geupeumulia lé Allah. Droeneuh ureueng inong meusti kureueng mulia, kureueng mulia droeneuh. Neubeudôh neujak sikula, watèe neujak sikula droeneuh, sehingga watèe ka carông jeuet keu guru, ikheun ibu guru. Neuduek bak kantô, ibu cit hai. Na titel nyang paleng mulia meunyoe di Aceh nyoe. Peue titel nyang mulia? Ummi, ummi. Maka untuk ikheun ummi lé gob payah. Maka neumeukawen ngon teungku. Watèe meureumpok lakoe teungku, lakoe ihôi teungku atau ihôi abu atau waled ihôi atau ayah, pasti peurumoh teungku ihôi ummi. Tapi meunyoe kon lagèe nyan teungku, meunyoe tayue kheun bak aneuk ka hai ummi, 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 meunyoe tanyoe kon peurumoh teungku payah. Nampak i Sungai Pauh lewat keunan bak rumoh sakét, iboh daerah Matang Seulimeng rumah sakét Ummi. Nyang keu nyan nyang na ihôi, teumpat rumoh sakét. Nyan, ummi. Meunyoe meunan, meunyoe lakoe teumulia, tanyoe geupeumulia. Geupeumulia lé Allah. Contoh nyang paleng toe. Kulét leumo na mulia, kulét leumo? Hana, kulét leumo lheueh tacaéng leumo, tacok, talhat bak pageue, meunyoe kon iék seureunga, ipeuraé lé asèe. Ang ieng asèe simalam beungoh ipaké ngon kulét leumo. Pakon? Hana mulia kulét leumo. Meunyoe tatem, tacok, tacroh, tadé butho, tapeugah keu kukut. Tapi ban tacok kulét leumo nyoe tarah beugleh. Tarah beugleh, tapeusuci darah-darah nyan, tarah beugleh, tadé butho teungku, tacok tapeugét keu lapék Quran. Watèe tapeugét keu lapék Quran teungku, poh 3 malam icôm lé gob. Na ureueng baca Quran poh 3 malam, poh 4 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Geucôm. Geucok Quran geupeuduek ateueh ulèe. Watèe geucok Quran geupeuduek ateueh ulèe, kulét-kulét leumo ka ateueh, ni. Pakon kulét leumo nyan ateueh ulèe, pakon tacôm ngon Quran. Meunurot ngon tanyoe teungku. Nah, meunurot ngon, meunyoe ngon gèt, tanyoe gèt. Pakon awak nyoe imeukat narkoba teungku? Ngon, meunurot ngon. Ci meungon ngon Abu Paya Pasi, peue pasai tameukat narkoba? Ci meungon ngon pimpinan dayah, peue pasai tameukat narkoba? Tapi karena peue ngon, meunurot ngon. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati dalam memilih kawan. Ci kalon lom lôn meupeugah tanyoe. Tapi neucok kulét leumo teungku, bèk neupeugét keu lapék Quran, neupeugét keu lapék tambo. Nan tu'oh tambo? Hana lé sang ureueng lawét nyoe hana that lé geuturi tambo. Tambo jameun bak iboh, geucok bak iboh, geukoh, geupeuruhueng teungoh. Geucok kulét leumo geupeugét teuk lagèe rapai. Nyan meunyoe ngon jih ngon tambo, poh 3 malam ipoh lé gob. Poh 3 malam sawoe ibeudôh ureueng icok ipèh tambo. Ipèh tambo. Sangkira jih peugah haba kulét leumo, itanyong kulét leumo, "Peue jeuet poh 3 malam seupôt lôn lé?" Geuseuôt lé ureueng seupôt, "Ma, ka meungon lôn ngon tambo." Meunurot ngon. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan teungku, pakon mulia 12 Rabiul Awal? Karena lahé Nabi. Contoh nyang paleng toe lom. Nyoe lôn beuleu contoh ngon mangat bèk payah teumiké lé. Neuwoe teuk tinggai éh ju. Silop Swallow padum yum di Alu Berawi? 100 ribèe? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100, ilôn ukeue hana kuat dakwah lé, kuat meukat Swallow. Tacok idéh 10, tapeubloe keunoe 100, tajai pèng. 10 ribèe yum silop Swallow, teungku, 10 ribèe nyoe hana yum pèng. Beuneupatéh lôn hana yum pèng. Bak soe hana yum pèng 10 ribèe? Bak ureueng Aceh. Tapi bak ureueng Jawa meuyum. Pane nyoe teungku. Hai. Habéh dakwah malam nyoe tabeurangkat tajak bak Alfamaret. Bak Indomaret. Nyoe dum kan? Ha, ci neujak bak Indomaret, Alfamaret, neumubloe. Neutanyong teuk padum pèng. Set, tet, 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 deungon bak nyan, prang. Bak iteubiet teuk pèng na, 90.500 atau 95.700 rupiah. 700. Neujok teuk pèng droeneuh, watèe neujok pèng leubeh, teungku, ipulang pèng. Sab, 300 rupiah na pèng bak Indomaret. Nya kan? Bak Alfamaret pèng 200 rupiah na pèng. Padahai na yum lom péng nyan. Itanyong bak tanyoe, "Pak, boleh didonasikan, Pak?" Kacok ju keudeh. Itanyoe ureueng Aceh kon 200, 500, ikheun, "Pak, nggak ada kembalian," cok ka. 1000 peugah, "Pak, nggak ada kembalian," ka cok ju keudeh meu-1000, ho taneuk ba. Hana soe tueng lé, neucok péng 1000 ci neujok keu aneuk miet ho binan. "Ayah, ayah, péng," heuh, cok 1000. Nyan bak muka ni geulawak. Tapi Indomaret mantong yum 200 rupiah. 10.000 bak kamoe aneuk miet muda Aceh hana yum péng nyan. Han tajeuet duek bak keudè kupi tu. Han tajeuet. Aci neujak bak kafe nyang keunan tuléh nyang na dapu kupi, rangkang kupi, nyang kupi-kupi nyan. Péng 10.000 han tajeuet duek. Ban taduek bak dapu kupi, bak rangkang kupi nyang keudè-keudè nyan, kafe-kafe nyan, neuku kupi ipasoe lam glah. Glah ka rayeuk that. Ubé bi ié meurubok lam ceuntra kana jameun. Ubé glah ceuntra meurubok nyan, ban tajieb teungku sab phét teugleng neuk mata. Tatanyong padum péng, "20.000, Pak." 20 ié tok. Phét teugleng neuk mata. I gampông lôn 20.000 saboh ciriek mamé. Ban saboh gampông neuk meujieb. Tapi ban taduek bak nyang meutuléh kafe-kafe nyan, 20.000, ubé glah beurujuk jieb ié lam ceuntra. Phét teugleng neuk mata. Ilôn gara-gara beuklam ipakat jieb nyan di Banda Aceh, sampoe bunoe uroe hana teungoh-teungoh ku. Nyang keujeuet ka leumoh ku, sang-sang malu eu kursi, sang ka lakée duek nyoe, alhamdulillah ka meuhi seumangat bacut. Bunoe bak lôn duek nyan karab teungeut lôn. Hana teungeut simalam, siuroe simalam gara-gara kupi limpap nyan. 10.000 kamoe aneuk muda Aceh han jeuet duek lam keudè, keucuali aneuk muda kriet. Iduek imusom boh tée bang saboh keudè lam lungkiek iduek. Ieu nyang na tong lam tong iduek. Pakon? Ya ti tamong ngon. Pruh itamong ngon. Han tapeutaba hana mangat. Itanyoe tapeutaba keu mamèh, ijih kon keu mamèh saka-saka nyang uet. Ban tadeng bak jih ka jieb, kujieb seuôt ma keuh. Péng 10.000. Alakée aju, ikheun lom, boh kupi susu bang saboh. Ma keuh lom. Uroe takheun cok KTP kah, ka jieb kah untang kée ku awoe. Itanyoe watée taneuk jieb jih kupi susu lom. Hana ka kurang aja that jih. Bagaimana neupeugah tanyoe pih biasa ngon jih? Maka 10.000 hana yum. Tapi ci deungoe lôn peugah, neucok péng 10.000 neubloe silop Swallow. Di saat silop Swallow nyan soe sôk? Soe tukang sôk Swallow nyan? Abu Paya Pasi sôk. Abu Kuta Krueng sôk. Abu Lhok Nibong sôk silop Swallow. Meuhai yum Swallow nyan. Meuhai. Geujak Abu rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Abu." Abu langkah u dalam. Gét. Geusôk silop Abu. Nyan cit ka na ureueng jak likot, jak cui jik silop. Tamong likot pintoe jak peuduek. Bèk gadôh silop Abu, bèk ibloh lé gob. Meunyoe ujeuen cit bagah-bagah ipinah bèk bulut. Nyan. Silop Swallow nyan. Meuyum pakon ureueng sôk mulia. Tapi ci bloe teuk silop Swallow nyan sôk geutanyoe di Alu Beurawe hana pre gadôh meulasang. Hai takira lé gadôh. Mugreb tabloe, mugreb gadôh tabloe, isya, isya pih gadôh lom. Nyang ka lheueh tatuléh bak silop, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri nyan, nyang gadôh. CCTV cok. Hana gadôh silop, gadôh lumbôi. Watée tabloe lumbôi 12, watée tawoe ka lumbôi sikureueng. Itamong cu lumbôi dua boh. Meunyan nyan 11 gadôh. Watée tawoe ka 11 sapeue teuh. 11 Swallow tapak kreueh taloe keundo. Saboh teuk silop Jepang tapak kreueh taloe ceukang. Nyan, pakon gadôh, tanyoe sôk hana mulia. Keunoe neueu lom bak kamoe agam. Lakée meu'ah, Bu. Tupi nyang na bak ulée kamoe agam nyan, nyan tupi bak ureueng agam nyan, padum yum tupi nyan? Abéh meuhai 50.000. Meunyan nyan cit 20.000 ku. 20.000. Ilôn kan, hana payah bloe tupi tu hambi. Di daerah Teupin Punti nyan na ureueng peugah-peugah tupi, asai ka hana tupi lôn piôh ju bagai nyan, duek-duek peugah haba dua krek ka lheueh na tupi lhée boh droe ku. Hana pre kujak bagai nyan. Sai ka trok keunan tupi teungku ka jeuet kantô nyang ka muboh seutui gét lôn peugah. Maba tapre peue payah mah. Ha, ni meunyoe ramé ngon. Tupi nyan 50.000 saboh. Tapi soe tukang sôk topi nyan? Di saat topi nyoe Teungku nyang sôk Abu Manan Blang Jruen. Nyang sôk topi nyoe Abu Kuta Krueng, meuhai yum topi nyan. Geusut topi Abu plak teungoh geuseumeubeuet geupeuduek dikeue Teungku, nyan hana jeuet lewat nyoe rakeue keu nyan. Watèe taneuk lewat deungon topi nyan meunoe payah tawét Teungku, lagèe tawét Ka'bah nyoe. Lagèe ureueng jak tawaf. Pakon na topi Abu ikeue. Tapi tabeudôh topi nyan tabloe lé geutanyoe Teungku, tasôk lé geutanyoe. Watèe tasôk lé geutanyoe lam keudè kupi taduek. Nonton bola poh 3 malam. Itamong ngon meusigoe ikhop ngon topi Teungku. Bak ulèe aju puam ilantak, cingkeue, nonton bola, hi, topi-topi u luwa. Meunyoe meunan cit neukalon, meunyoe meusangkot ngon ureueng mulia, geupeumulia lé Allah. Nabi Muhammad trok bak silop mulia. Silop Nabi mulia. Na tom deungoe rah ku cerita keu silop? Gohlom. Nabi Musa bak saboh watèe Teungku, geuneuk tamong lam masjid, meunyoe jinoe Masjidil Aqsa, Masjid Aqsa, Baitul Maqdis di Palestina. Di saat Nabi Musa watèe geuneuk tamong lam masjid, Teungku geubeuet gaki, plak geubeuet gaki, silop bak gaki. Allah neukheun bak Nabi Musa, karena Allah neupeugah haba langsong ngon Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Musa, suet silop. Bèk peutamong silop lam masjid. Meubruh geusuet silop Nabi Musa, ya geuh. Geusuet silop. Bèk peutamong silop lam masjid, karena leubeh mulia masjid ngon silop gata. Itu Nabi Musa. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj geuék u laôt droeneuh. Iji meunyoe han jeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt ilèe. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u langèt. Langèt ngon bumoe soe mulia? Leubeh gèt, 10 goe leubeh mulia langèt. Pakon mulia langèt? Ci neukalon. Najih ubena najih na teuh rhueng bumoe nyoe. Najih nyang paleng rayeuk, najis beurat, itulah anjing dan babi ateueh bumoe. Bangke ubena bangke ateueh bumoe nyoe. Maksiet ubena maksiet, ureueng meuupat ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureueng meuzina ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureueng durhaka ngon ma ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureueng priek Quran ateueh rhueng bumoe nyoe. Agen ganja ateueh rhueng bumoe nyoe, teumasok agen sabu-sabu. Maka hantom tadeungoe peugah lé polisi, "Capek kita kejar agen sabu-sabu itu, lolos dia, naik ke langit." Hana anji u langèt. Di langèt nyan, maka Amerika sampoe uroe nyoe, nyoe teungoh muprang ngon Iran. Sampoe uroe nyoe lam ulèe awaknyan u langèt nyan. Tapi mereka hanya bisa tembus sampai ke bulan. Hanji u langèt. Pakon? Karena Allah geubatasi langèt hanya untuk makhluk-makhluk yang mulia. Nabi Isa mulia, maka wa rafa'a fihi Isa. Nabi Isa geupeuduek u langèt. Nabi Idris mulia, maka Nabi Idris bak langèt keupeuet keudeh. Nabi Adam mulia, maka Nabi Adam na u langèt geupeuduek. Watèe Isra Mi'raj Nabi kalon. Nabi Musa meureumpok i langèt, Nabi Ibrahim meureumpok i langèt, Nabi Harun meureumpok. Tapi yang bisa tembus sampai tujuh lapis langit, cuma satu manusia yang paling mulia di bumi ini. Itulah Nabi Muhammad. Di langèt nyan Teungku, malaikat, malaikat itu la ya'sunallah, tidak pernah maksiat kepada Allah. Malaikat Teungku proses lagèe makhluk pakai remote. Nyan tuah makhluk pakai remote. Neucok kipah angén saboh neubloe Teungku, neuculok cok bak bintéh, lheueh udép listrik, neucok remote neuteugon. Tap, neuteugon remote, udép. Seulama gohlom neupeulon ka sabé udép kipah angén nyan, keucuali ka iteubiet asab maté listrik. Neuteugon beumeuhapit-hapit, ka keumeuhapit-hapit kipah angén nyan. Neuteugon beuteudong, ka keuteudong. Artinya menurut pengaturan. Malaikat lagèe nyan. Jadi malaikat nyang na di langèt ban tujoh lapéh langèt nyan menurut perintah Allah. Fasjudu, sujud, sujud, sujud. Nyan hana beudôh-beudôh Teungku. Pajan beudôh? Hana beudôh seulama hana geuyue beudôh lé Allah. Kon sithon dua thon, kon 1000 thon 2000 thon, Teungku ka keuh lagèe nyan sabé-sabé. Keucuali Allah geukheun beudôh, ka keudang, dang, dang, dang. Ya, meunan, malaikat. Beda ngon geutanyoe di Alu Beurawe. Uroe raya tabeudôh tajak u meuseujid kareuna uroe raya ramé. Teungku u luwa leueng dikadang ti likot nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watée rukuk, Allahu Akbar, Allah, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Deuh tadeungoe pakon sumé. Paih watée sujud, plôk maté listrik. Di ureuëng likot kiban posisi. Aku ka geusujud, geudeungoe su pian deuh. Peue ka beudôh peue lom. Na nyang geucunggok, bacut-bacut geu ngon ikui sujud, geusujud lom. Ha. Meunai ka bateue seumayang nyan. Meusti ka lheueh geubeudôh geujak sujud lom bateue nyan. Nyan, ka lheueh. Nyan. Kecuali hana jih lom kan, tapi meunyoe ka geubeudôh ka meujih, ka berpakaian dengan fardu, nyan geujak sujud lom bateue meutamah rukon teuk. Bukai lé, cit neukalon nyang ban manusia, tapi malaikat tidak demikian. Maka Nabi tanyoe geuék u langét. Watée geuék u langét, langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh, nyan silop hana sut-sut. Silop Nabi hana sut-sut. Watée trok bak langét keutujôh na aras. Na loh, na kalam, na bak kayée raya sibak nyang namanya Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa, di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Na syurga, berarti syurga i langét. Watée Nabi geuneuk ék bak trok bak aras nyan, Nabi teuingat geudan di sana ada malaikat yang namanya malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Nabi tanyoe teuingat geuh nyoe teumpat mulia nyoe, aras nyoe teumpat mulia. Maka di saat Nabi watée geuneuk bloh bak aras nyan geusuet silop. Geusuet silop. Tapi di saat geusuet silop, Allah neukheun bak Nabi, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Gila aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia ata yub tapak gaki gata ngon aras nyan. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Seandainya bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan pernah ada aras dan kursi sapeue tan. Cit wab na kah Muhammad gila. Maka cit neukalon teuk, ngon nabi laén, ngon nabi laén, bék ngon tanyoe, ngon nabi laén mantong leubeh mulia silop Nabi Muhammad. Pakon? Silop Nabi Muhammad ngon Allah meureumpok. Nabi laén keu Nabi Musa peugah haba ngon Allah, hana kalon Allah. Tapi silop Nabi Muhammad meureumpok ngon Allah. Silop tanyoe nungku, meungon ma aneuk miet rumoh item meureumpok. Nyan neukalon. Na tom neueu silop Nabi Muhammad. Meunyoe neuneuk kalon, neupudeb HP, neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Atau meunyoe hanta hana HP, neukalon bak tupi ureueng agam, keunan tupi putéh-putéh, ya. Keunan gamba watée peugah tincu meunoe lagée gamba, teuta-eu lagée kosen masjid meunan. Nyang keu gamba silop Nabi Muhammad, maka peuduek bak ulée. Keupeue tapeuduek bak ulée? Karena ulée nyoe aras, ra'sun kepala, aras artinya tempat yang tinggi. Jadi tempat nyang manyang bak tanyoe, ulée tanyoe. Walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn nyan ulée teuôt, bék salah. Nyang khém raya nyan peungalaman that. Ha, maka ulée nyang manyang nyang tamaksud kon ulée teuôt, maka peuduek wateuh gamba silop Nabi Muhammad. Pakon? Bak langét nyang keutujôh bak aras, di sana pun ada sendal Nabi Muhammad, geugila lé Nabi Muhammad. Nyan keulebihan Nabi Muhammad. Lagu saboh nyoe ada suruh hana lagak lôn kheun. Lagu jameun hana musoh peungarang, viral, jameun viral lagu nyoe. Ureueng teuga yue nangis keu lagu nyoe, yak muprang keu lagu nyoe. Le lagu nyoe cit mangat, ada ureueng tuha meunyoe takheun, deungoe, cit neukalon bah. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Cit kana ureueng tuha, kaméng. Meujampu mirah. Gajah. Sebab lagu droe. Ijek lé ureueng. Lagée tanyoe kan beuklam lôn tuan di Banda Aceh. Bak Masjid Lam Nyong, keunan bak tutoe Masjid Lam Nyong, na masjid putéh ikheun, Masjid Hasyimiyah. Rupanya nyan bak rumoh i sampéng nyan si pageue, nyan rumoh Teungku Nyak Arif. Rumoh Teungku Nyak Arif pahlawan nasional. Cit neukalon teuk, tanyoe pahlawan Aceh sendiri hana tatusoe. Hana tatusoe tanyoe. Tapi meunyoe pahlawan gob takeunang. Hari Kartini. Ibu-ibu watée hari Kartini, ibu guru sôk bajée batik. Bapak guru sôk bajée batik, hari Kartini. Kenapa kita peringati hari Kartini? Hari pahlawan nasional. Padahai tanyoe pahlawan droe teuh dum. Cut Nyak Dhien Teungku Uma tanyoe. Panglima Polem, Cut Meutia, Malahayati, teumasok Nyak Arif. Le. Ya kan? Tapi hantom takeunang teuh. Teungku Umar, padahai Teungku Umar Johan Pahlawan, pahlawan nasional yang luar biasa terkenal. Cut Nyak Dhien. Hanya ituléh, ci neukalon ituléh, watée tajak i Langsa ituléh Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Di Medan Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Jakarta Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Di Meulaboh Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Banda Aceh Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Bak jalan ituléh, sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien kan bagian PU barokon peugah-peugah jalan. Sang-sang buet-buet geujak plé-plé aspal. Hanya dum nan ikeunang. Tapi hari Kartini ka purnoe lagu rumoh sikula ka aneuk miet. Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini, iwoe rumoh Khadijah mak ikon Kartini. Ilham dayah ureueng Aceh. Ata droe teutuwoe, tagob teuingat. Nyang keu meunan. Ya kan? Ka meunyoe meunan ci neukalon teuh, nan Muhammad mulia, mulia nan Muhammad. Dubna mulia nan Muhammad, beu teuk lôn peugah. Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah, Nabi Adam. Ya kan? Nabi Adam. Watée lheueh neuciptakan Nabi Adam lé Allah Taala, neupeugét Siti Hawa. Dudoe Allah Taala neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat." "Ada apa ya Allah?" "Fasjudu li Adama." Sujud untuk Adam. Ubena malaikat sujud mandum. Meusidroe hana tinggai, mandum sujud. Illa iblis. Kecuali nyang hana sujud iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis enggan dan takabur, maka dia termasuk daripada golongan makhluk yang kufur kepada Allah. Geutanyong lé Allah Taala bak Iblih, "Iblih, pakon hana kusujud keu Adam?" Ijaweueb lé Iblih, "Ya Allah, Nabi Adam neupeugét bak tanoh, lôn neupeugét bak apui, ka leubeh mulia lôn ngon Adam, keupeue kok sujud keu jih?" Rupanya sifat Iblis merasa diri lebih mulia. Maka meunyoe na sifeuet nyoe bak tanyoe teungku, nyan keuh Iblih. Sidroe teungku meurasa nyoe lôn mulia, sicom jaroe nyoe hana ka balek-balek ka eu keuh. Iblih nyan. Man teungku, teungku Iblih. Merasa diri lebih mulia daripada orang la, ya. Iblih nyang keu nyan sifeuet. Rupanya karena han item sujud keu Nabi Adam, geukheun lé Allah Taala, "Meunyoe meunan Iblih, mulai saát nyoe, detik nyoe kah kukutok," kheun Allah. Meuklik di Iblih. Jiklik Iblih teungku rab beureutoh langét. Raya that-that iklik. Iblih nyoe na padum boh teumpat iklik nyang raya that-that, masuk lahé Nabi Muhammad dan terakhir watée treun surat Fatihah, hukôb raya iklik Iblih. Rupanya watée teungoh iklik, tinggai Iblih. Nyoe geukutok lôn lé Allah cit gara-gara Adam. Meunyoe meunan lôn ka meuramah, Adam beumeuramah. Ya, ka Iblih lom neukalon. Rupanya sidroe ureuëng teuka meuramah gob, teuka meuramah droe beumeuramah gob, nyan Iblih cit. Meusidroe teuka lam peunjara, bui tamong gob-gob lam peunjara. Contoh meunoe neueu beuh, nyang model meuramah. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Alue Beurawe, bloe HP teungku. Teuh malam ijak teuh, lam teupeu ijak. Sirai teugon na, WA, wateuh, nguyuk ya trek,